Produsí di mas CO2. Tin hopi hende na mundu ta kore outo ku ta traha riba diesel òf gasolin i esaki ta produsí e gas CO2. Tambe ta kima petroli pa traha gasolin, koriente i hopi produkto kímiko. Tur esakinan ta produsí gas ku ta kontribuí na e greenhouse effect, e deken ku ta tapa mundu i ta wanta e kalor paden. Tur e kosnan aki ta pone ku poko poko temperatura di mundu ta subi. Kiko esaki ta nifiká pa nos komo hende? Si temperatura subi, laman ta bira mas kayente, koral ta kuminsá blikia i por muri, piskánan di ref ta disparsé, anto koral no gusta awa muchu kayente. Ante ora ei lo no tin divers ta bini Boneiru mas, paso no tin koral pa mira. No esei so, por bin orkannan mas fuerte i grandi. Kapa di ijs na regionnan polar ta kuminsá larga, laman ta subi tera, pone ku algun pais òf isla por disparsé bou di awa. Sekura hopi duru den un region, awaseru fuerte ku por kousa inundashon, tormenta di sneu pa dianan largu, anto tur e kosnan aki tin impakto grandi riba hende. E e, anto nos no por hasi nada pa para e kos aki? Un kos ku por hasi ta usa outo ku ta produsí ménos CO2 òf ku ta kore kompletamente riba koriente. Stòp di kima petroli i kuminsá usa energia di solo. Purba produsí ménos sushi ku ta posibel. Purba recycle mas tantu ku ta posibel promé ku tira kos afó. Esaki ta un mensahe di Stinapa. Bon tardi, bon tardi radio escuchanan di Bos di Boneiru. Feliz tardi na tur nos fanaticonan di deporte. Ku ta sigui nos a traves di e programa aki di Bos di Boneiru. Di djaluna pa djabièrnè kaminda nos ta trese notisianan di deporte di tur lokual ku a pasa tantu lokal komo internashonal. Manera semper nos manda un saludo pa nos amiga Erika, tambe pa Feliciano Piloto, anto awe tras dje ku no a pina nos tin nos amigu kurpa chikitu asina aki ku ta Boris. Boris bo ta ei? Sí, Boris ta ei, Boris ta ei, Jonan. Awor ta Boris ta drei e lugá aki, komandá den lugá aki. Mientras Feliciano mes ta gosa trankil di dje na kas, Boris ta hasi e gran trabou aki den studionan di Bos di Boneiru. Manera nos tin, nos tin un kantidat di informashonnan ku nos tin pa bo. Hendenan, mira aki, den spotlight ke tu bai ta nos selekshon di Boneiru. Ku ta prepará pa sali, nan ta nan tin ku biaha pa bai hunga kontra Anguila i Afona. Anto ayera yega Boneiru e refuersonan a kaba di yega e refuersonan di Boneiru a yega Boneiru ayera ku e buelo di e para blou. Nan a bini i mesora join e selekshon tambe di Boneiru den aktividat ku tabata tin na vèlt di ATC ayera riba pantaya di nos plataformanan. Bo ta mira tur e hungadornan ku ta reforsá nos selekshon. Ayera nan a yega tremendo. Ta tin un ta tei kaba, ronda ta tei kaba. Te ronda ta taña su trainingnan apart serka e DT Rilof Yanga. I awor e otronan a yega tambe. Den gran forma pa nan join nos seleccion, haci el e mas fuerte awor aki cu nunca. Pa dia diesocho nan bay busca e prome tres puntonan den e dos weganan cu a keda Boneiru pa hunga aki. Tres punto, si nan cu e prome tres puntonan ayera mas splikele ke men di e chens ta grandi cu depende e otro resultadonan den e otro gruponan por nifica cu fe ora cu nan gana e wega aki. Nan ta bon posishoná ku práktikamente nan ta den Liga B komo un di e mion number dosnan den e e tur e timnan ku sali nan number dos. E hungadornan ku ta forma parti di nos selekshon esunnan ku a bin for di Hulanda. pa forma parti di nos selekshon ta Jort van der Sande. Normalmente e ta hunga e posishon ta nuebe nan ta yam'ele pero awor den nos selekshon nos a mira e move mas den e parti di bolante hunto ku Barry Zonneschijn. Bo tin Janel Ronde. Esaki ta yu di Alfred Ronder. Alfred Ronder tambe un a bala na Boneiru aki den pa e ekipo di Juventus. I e temporada di mi tambe a forma parti di Juventus huntu ku Alfred Ronder. Awor ke su yu tambe ta forma parti di nos selekshon. El a skora un gol kontra e ekipo di Anguila dia nan hunga na Boneiru. Bo tin Denjor Cicilia tambe ta forma parti di nos selekshon i bo tin Terry Anthony ku ta yu di Larry Anthony ku ta un di e piesanan nobo tambe ku ta forma parti di nos selekshon ku espektivanan ta grandi rondó di Terry Anthony. Terry Anthony un delantero e por hunga tur dos banda di tereno pero e ta hunga mas tantu meimei tambe den e parti ofensivo. Ke men di nos ta bai tin un bon forsa den nos selekshon den momentonan aki ku ora bo mira Ginel Ronde ta un hungador ofensivo, Jort van der Sande ta un hungador ofensivo, awor aki bo ta mira Terry Anthony tambe tambe ta un hungador ofensivo. Anto na lugá di nos komprendé ku Buchi Frans ku tabata e training keeper di selekshon a tuma su retiro i na su lugá a bin Rick van der Mast ku ta uni su mes ku e staf di selekshon pa e parti di keepers training ta un un coach di keeper e ta hunga pa nec òf e ta den e organisashon di nec. E ta traha ku ekiponan ayanan tambe i e tambe duna su aporte pa bin traha ku nos ekiponan aki na Boneiru. Nos selekshon aki na Boneiru pa asina nan bai duna bon presentashon aya den eksterior. Nos wak ku nos tin e nòmber di henter e selekshon, tur e hungadornan ku ta den. Nos tabata tin e, nos wak ku nos tin e si, nos tin e kompolá. Den e hungadornan ku ta forma parti di nos selekshon ku sigur ku lo biaha pa, si si, nos amigu Boris a but'é mesora riba pantaya pa nos mira. E hungadornan ku ta biaha ku nos selekshon pa bai hunga kontra Anguila ta Dion Martijn, yu di Prem Martijn. Sifmar Sentiago, Myron Silbery, Fabio Hirek, Jonathan Libania, Dendior Cicilia, Barry Sonneskijn, Adri Silbery, Hendrik Letteboer, Remien Janga, Felix Verhaar, Rijahir Oliana, Ginel Ronde, Jort van der Sande, Nigel Coffey, Zacaria Lopez, Margelon Pourier, Christopher Isenia, esei ta papa Isenia, Thierry Anthony, Jervin Coffey, Danjamir Cicilia y Fredian Michel. Esei ta hungadornan cu ta biaha cu nos seleccion. Nos a comprende cu tambe e hungador Milan Blanken tambe no ta bay cu e seleccion mas pa motibo di e no ta den e forma cu e mester ta, e meta tin ki lecciona y nan a opta pa wantele un rato pa e pa cu e seleccion. E coachnan cu ta. Kompañá staf coach ta kabes ta Rilof Janga komo e DT. Bo tin Frits Carras, Cecilia komo ta miembro di staf, asistent, Naftali Rier, bo tin Pedro Rodriguez i tambe Ruben Blanken tambe ta e parti ei. Anto a bin aserka na lugá di Richardson Fran a bin Rick van der Mast. Esei ta e kuerpo tékniko ku ta bai Kompañá nos selekshon i pa nan bai buska e tres puntonan aya na den exterior gana pa nan gana di Anguila pa asina nos ta bon posishoná pa klasifiká pa Liga B kual ta e e parti mas haltu ku nos por yega awor aki den Concacaf den e kompetensianan di Nation League aki. ta di promové di Liga C bai Liga B. Esei ta e parti di nos selekshon. Nan atrobe hende a pidi nos pa e standing. Shona, e dianan aki si futbòl ta pará na Boneiru pa motibu di biahe di selekshon. Nan a pidi nos pa nos por bisa kon e tabla di posishon ta. Gustosamente nos ta kompartí esaki tambe ku nos oyente, televidentesnan. E tabla di posishon pa loke ta trata kampeonato di FFB ta lo siguiente, ku ta Flamingo ta na kabes ku nuebe punto, sigui pa Estrellas tambe ku nuebe punto, bo tin Real Rincon ku seis punto for di dos wega. Atletico ku Estrella ya un ganan di tres wega kaba. Bo tin Vitesse tambe for di dos wega i tin seis punto. I Vespo tambe for di dos wega tin seis punto. Young Boys tin tres punto for di un wega, sigui pa Independiente na di shete luga tambe ku tres punto for di un no for di dos wega. Nan a hunga Young Boys a hunga dos wega i tin un ganá. Un pèrdí, bo tin Independiente Boneiru tambe tin dos wega, nan tin un ganá un pèrdí tambe, tres punto na di shete lugá, anto despues bo ta haña Atlétiko Tera Kòrá tres wega hungá tin sero punto, Uruguay tin tres wega hungá sero punto, Ariba Peru tambe tres wega hungá sero punto na di dies lugá i den bòm tin Juventus ku tres punto. Y tres punto no, tres wega hunga y cero punto. Esey ta e standing pa loke ta trata nos campeonato. Te ainda nos ta mira cu no tin un coreccion riba e tabla di goleador pa loke ta trata e goleadornan. Esun cu nos tin ki ta Jurek Seinpal ta na cabes cu seis gol, sigui Arton tambe tin seis gol. Na kabes pero tin un un algu ei kaminda ku nan Arton mester tin shete gol nan tin ku bai revisá esei pero na e momento riba e tabla di goleadornan ku nos tin ki Arton ku Jurek tin seis gol Felix Verhaar di Real Rincon tin sinku gol Myron Silbery tin tres tres gol sigui pa Briglemsley Martha di Vitesse tambe tin tres gol Christopher Papa Isenia di Flamingo tin tres gol Danjamir di Vitesse tin dos gol y bo tin Dairins Isenia tambe tin dos gol e ta di Young Boys Nathan van Andeman di Real Rincon tin dos gol y Andre Sosa tambe tin dos gol Andre ta di ekipo di ATC. Aha, nos ta bisa ki ayera mester tabata tin wega di FFB, nan ta bisa mi pa mi keda bij si, keda bij, nos tin keda bij nos tin ku haña informashonnan pa nos por keda bij. Bo manera nos tin bai buska informashonnan, nos ta wak riba cosa di FFB, nos no mira ku nan a buta nada, anto segun esaki ta bira prome wega di kampeonato tambe, Vitesse ayera a gana. Di Young Boys pa default, pasobra Young Boys no a presenta, ta kon ta por ta posibel? Ta kiko a bai robes akinan ku Young Boys no a presenta ku Vitesse ta gana pa default prome wega ku ta e ekiponan ta gana pa default akinan, esei ta nifiká ku Vitesse ta bai nuebe punto tambe. For di tres wega, un di nan gana pa default. Anta, p'esei Tio Pepe tabata ta hot riba Facebook asina kon a bai ku wega yera ku kiko. Un saludo pa Tio Pepe. Ambo, no, nos no hay informashon, nos a ñel e wor aki danki ma nos amigu Ryan Marta ku ta bisa nos keda bei si. Nos tin keda bei si e informashonnan tin ku kana na ordu si, pasobra nos tin un app. Di kaminda FFB a pone tur e miembronan di prensa den e app, anto nan tabata manda informashonnan via di e e media ei pa nos haña, pero masha dia segun mi e e app di FFB tampoko no ta bei mas. E FFB su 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 app. Ku kaminda nan hinka tur miembronan di prensa den, segun mi esta si Raya Marta esei no ta bay mas, esei nan ta off off, niun informashon no ta drenta mas via di esei pa nos por sa kiko kon desaroyo di futbòl, kiko ta informashonnan ku FFB tin pa. komuniká ku nos. Ke men di nos no ta bei, paso FFB su app tampoko no ta bei. Bo a komprendé? Así nei. Nos wak kiko mas nos por kompartí ku nos oyentesnan. Mira aki, amo. Nos ta hòt den deporte, nos ban riba e parti internashonal. Òf promé ke esei, promé ke esei nos hay un komunikado, nos tin un komunikado tambe ku a bini di parti djendenan di La Fama. Nos wak ku Sharry, Boris por pone esei. Nos mira Terrence de Jong ku ta di In de Bond ku un kamiseta di La Fama ku nan a entreg'é. Mira ki Lolly amo, Lolly Vlijt! Riba pantaya esunnan ku ta sigui nos riba Facebook ta mira Lolly Vlijt ta entregando Terrence de Jong ku ta hefe di In de Bond un kamiseta di La Fama. Nechi asina aki. Anto nan komunikado ta bisa lo siguiente, Ekipo di La Fama Veterano pa medio di Lolly Errol Lolly Vlijt a entregá Terrence de Jong di Indebon e T-shirt ku SV La Fama Veterano a laga deseñá pa ku e partido ku nan a hunga na yüni 2023, un partido amateur nan a hunga kontra e ekipo di AFC. Ajax di Hulanda i tambe e partidonan ku nan lo bai wòrdu hungá den futuro pa un bon kousa tambe. Ku e edat aki komo tin veterano SV La Fama no tin ku demostrá nada mas sino laga mira ku futbòl ta mas ku trapa un bala den gol anto grita gol. SV La Fama ta atendiendo algun aktividatnan pa nan fundraisingnan mirando ku otro aña ku Dios su poder, bida i salú otro. Wanneer aki nan nos tin ku bisa nos amigu Molina ku ora ke ta skibi nòmber di Dios semper e pone hoofdletter, pone na hoofdletter paso Dios ku kleine letter nan ta bisa ta Dios falsu. Ku hoofdletter ta e Dios todopoderoso. Molina tende. Vida i Salú otro partidonan riba nivel internashonal ku lo bai nifiká algu pa e futbòl veterano. Un danki na señor Terrence de Jong ku ta traha duru huntu ku su crew aya na Indebon pa benestar dje deporte general aki na Boneiru, esei sin duda. Un danki na tur nos miembronan i tambe na nos partnernan den e diferente aktividatnan ku nos ta atendiendo kual ta krio laga nos no menshoná nan ta un kantidat di hendenan ku ta yuda e ekipo di La Fama nan sponsornan ku ta yuda nan i tambe sigur hendenan di Special Olympic Bonaire tambe ku sigur ta duna nan aporte mirando ku La Fama ta traha duru riba e parti aki. E ekipo di La Fama ta deseá e diputadonan ku a kaba okupá e funshon nobo tur klase di éksito, Ban pa bai, manera nos lema ta bisa pasobra tin hopi trabou ainda pa hasi. Esei ta e komunikado di La Fama ora ku nan a entregá e hefe di Indebon ku sigur a drenta ku un speed bastante alto den e departamento di Indebon ku ta Terrence de Jong a drenta ku speed masha alto mes pa pone kosnan kana. El a hasi hopi kos den tiki tempu ku Terrence tin sintá na Indebon. Terrence ta hasiendo un tremendo trabou pa e parti aki. Anto riba nos pantaya Boris a kit'é kaba pero bo por a mira tambe riba e vèlt kaminda nan a entregá e E uniform aki na Terrence, esei ta e kancha di futbòl. Ora bo drenta in Rincon asina e ke promé kancha di futbòl ku bo ta dal den dje, ta e kancha pariba ei, bèrdè bèrdè ku su yerba bèrdè bèrdè riba dje. Awor ke Feliciano, Feliciano bo tin tende mi bisa, m'a kustumá bis'é, mi tin ku bole bis'é. Anto mi ta bis'é el atrobe, bèrdè bèrdè. Kaminda e bala ta bai drei riba e yerba artifisial ku ta na nòmber di James Pablo Kroon. Esun ku ke ta gusta i esun ku no ke no ta gusta, pero ta asina e ta. Tur e vèltnan na Boneiru ku tin yerba bèrdè riba nan dje ku a wòrdu butá einan ta danki na e diputado, eks diputado James Pablo Kroon. E men di bon trabou. Nos ta spera ku e trabounan ta bai sigui tambe. Nos a mira ku Molina bisa di éksito na tur e diputadonan ku a sinta nobo. Nos a komprondé ku esun di e diputado awor aki di deporte. i Rekreashon, su nòmber ta Clark Abraham. Nos ta bai buska moda di tuma kontakto ku Clark Abraham pa nos tin e den nos programa komo diputado di deporte, anto pa nos ban sa kiko ta e vishon pa ku deporte ku Clark Abraham komo diputado tin, ki ta e espektativanan rondó di deporte ku e kon e ta mira deporte na Boneiru, anto ki ta su vishon ku e tin, anto kiko tur e rangonan di deporte na Boneiru por verwagt di e diputado nobo ku ta Clark Abraham. Nos ta bai wak nos por haña den nos programa meskos ku nos a trese Pablo James Kroon den nos programa durante ku e ta diputado pa nos papia diferente topiko di deporte kuné. E nos ta lo bai hasi el ku Clark Abraham tambe pasobra deporte tin ku sigui drei na Boneiru. Por ehèmpel nos ta mira riba Facebook hendenan ke sa kon ki ta bai pasa ku pista di drèk, nan ke sa ki ta bai pasa ku stadion, ki ta vishon di e gobièrnu nobo, sigur di parti di e diputado pa tur e partinan aki sigur sigur riba e parti di deporte nos lo bai hasi nos bèst pa nos haña nan den nos programa i pa pueblo tende di nan mes manera Ibis Rose ta bisa. Si mi ta gaña? No, ta nan mes a papia. Ta nan mes a papia to nan a trece puntonan dilanti. Mi yo no su specula nada awor aki. Con tal, nos mira den mundo di deporte hopi cos a wordo haci durante di e añanan ca pasa. Anto cosnan tin cu sigui cana den e parti aki tambe y bin manera e parti di actividad. Boris. Bo bo sa ki kiko mester bin awor aki? Bo ta kere muchanan lo keda masha kontentu mes. Bo sa no, ora ku nos mayornan ta bia bai afó ku nan yunan na diferente kamindanan na mundu, ku tur eseinan, nan ta gusta broma ku nan yunan den parke di awa. Bo sa ki ta parke di awa? E parkenan di awa ku e slip ku awa ku konei ku tur e partinan. Parti tambe ta parti di. Ta algu great pa bin kuné na Boneiru, òf no? Bo a komprendé pa e muchanan desrea tur. Por ta esaki por bira un proyekto nobo di e gobièrnu nobo. Bo a komprendé? E gobièrnu nobo por kuminsá traha riba un parke di awa ku aktividatnan di awa. Hopi, amo mira aki ta hopi kaminda tin pa hasi, pero antes bo tin tene kuenta ku ke hendenan di mondi, hendenan di naturalesa ei. Si napa ku ken ku kon ei si kon bo ta bai trael e parke di awa ei. Por tanto un proyekto nobo ku gobièrnu di Boneiru por bai traha riba dje, e gobièrnu nobo ka sinta aki si por bin ku un proyekto nobo pasobra e otronan ta ei kaba. E otronan mehor mester wòrdu mantené i manehá. Por ta bou di e gobièrnu nobo aki bo por haña zorgkontrakt di e ekiponan ku ta manehá diferente dje ku ta kos manera por ehèmpel e Leon Flores. Un Champs of sea un Vitesse, un Uruguay por yega na un akuerdo ku nan pa nan hay un zorgcontract minko ku nos amigu ku no ta huntu ku nos mas ku ta wòrdu emerenciando semper tabata boga pa e terenonan di bala of vooral un La Sonrisa Ballpark men ku ta Jossy Boekhoudt awor aki ku un zorgcontract ku La Sonrisa por a maneha e tereno. Por ta e gobierno nobo aki tin e vision ey Pa logr'é, pasobra esun ku tabata ta ei promé no sea no tabata ta un prioridat pa nan òf no tabata ta mira esei komo un algu pa hasi. Manera ami konosé na Kòrsou diferente ekipo ta manehá sierto terenonan di bala i kisas akinan tambe un vèlt di ATC, ATC ta bira e zòrg tin un zòrgkontrakt pa e tereno di ATC. Ke men nos ban wak? Nos ta ban wak, nos ta bai invitá e diputado di deporte sigur den nos programa. Nos tuma kontakto kuné kaba, por ta e ta kere di ku awor ku el a bira diputado awor nos ta yam'é. No, nos ta hasi e trabou di deporte, ato ora bo mira ku te ta diputado di deporte, nos ta yam'ele pa nos skucha su vishon pa ku deporte e próksimo añanan ku ta bini. Ayera, manera nos a bisa ayera no. Ayer e seleccion di Boneiru tabata tin, nos tin un par di patras di esei, nan ta tin un tremendo barbecue ayer e seleccion di Boneiru. Bo bo bai bai come galiña Boris? Bo haña nada? Huh? Ke men ta sluip bo bai sluip saka potret ando. Boris a bai sluip saka potret, el a manda net a bai buta nan riba pantaya pa nos mira. Ki e selekshon sintá boi dak na vèlt di ATC, boi e dak di e tim di ATC. Nan tur ta des disfrutá di tremendo barbecue ku a wòrdu organisá promé ku nan biaha pa pa bai enfrentá Anguilla i despues bin bèk Boneiru pa nan topa Sint Martin aki. Nan ta bai pa tres punto shon. Ora mi a bisa tres punto pasobra nan tin bai buska tres punto. Wak ki ta pasa ya banda nan, ya e ora nos sa ku nos ta bon pará pa bai Liga B. Esei ta parti di nos selekshon di Boneiru. Riba e parti internashonal nos ta den e FIFA Week tambe. Nan ta bisa oh guy ki ta papia di futbòl so. Bon ta di futbòl nos ta haña informashon. Komo de tin biliar tambe ta tuma lugá. Fòli esei tambe e fòli tambe ta drumí. Nos un sa men niun campeonato te nan ta den covid por ta no e nan di federacion di volleyball y segun mi ainda nan ta den lockdown di temporada di covid pasobra nos un ta tendendo nada nada pa loke ta trata con ta parata con yama e team nan di Boneiru hasta e nomber dje team nan a lubida cu ta hunga volley na Boneiru nada nada nos no ta tende di nan cuanto team di volley tin Boris? Un cuater team di volley cu tin? Nan tei, nan ta drumí, nan ta lantá, Hombo, para keto. Nan no stende. Kon ta ku fòli, shonnan? Kon ta ku fòli? Ainda nan ta den covid? Hombo. Nos wak, nos sigui, nos mira internashonal, hombo. Nos bai na Kòrsou. Interesante na Kòrsou, hombo. Para keto. Managernan ta kla pa inisio di e liga profeshonal di beisbòl aya na Kòrsou. Wak e komunikado ki ta bisa nos. Para keto. Heinley Stasia, Carlos Pineda y Guinionelo Jansen a para keto ayera riba e preparacionnan y expectivanan di nan ekiponan. Esey ta e managernan cu ta bay dirigi diferente di e ekiponan profesional di e liga profesional di baseball cu tin cu bay ranca sali den luna di december. Heinley Stasia, Heinley Stasia ta famia Bonoriano. ku ta manager di Curaçao Goats, a bisa di ta spera un liga hopi kompetitivo. Manera semper mi ta bai pa gana, Stasia a bisa. Huntu ku esaki el a para ketu tambe riba e oportunidat grandi ku Kòrsou tin pa bolbe partisipá den Seri del Caribe otro aña. Manager di Willemstad Canons, Ku ta Carlos Pinedo a enfatisá ku e liga profeshonal opiamente ta un eksperensia nobo. Klaro, meskos ku tur eksperensia nobo mester siña for di esaki tambe. Pineda a bisa e hóben manager ta haña ku defensa ta e arma fuerte di e ekipo di Canons. Canon. Miéntras el a señalá tambe ku e tin un staf di picheo bon balansá. Miéntras ku Gidionello Jansen a bisa di ku e liga profeshonal lo bira sumamente interesante, e manager di Curaçao Suns ta satisfecho ku e hungadornan i e tin i ta ku e tin i ta kere ku nan lo por tin un bon aktuashon den e liga profeshonal. Esei ta Loke nan ta trece dilanti di e liga profesional na Corsou. Interesante esaki ta sigur sigur. E ta na Corsou, pero kisas na Boneiru tambe nan por lanta un liga, un liga profesional no, un ekipo di beisbol profesional y hunto cu Corsou participa den un liga profesional di ABC e por ta. Of Boneiru, Kòrsou, tempu di Antia. E konan ki lo ta bon pa temporada di Antia. Awor kin tin Antias mas, pero ta posibel ku e tres islanan ABC aki kisas tambe komersiantenan na Boneiru. Amo, keme mi amigu, keme gai na gai na di beisbòlnan aki, De Wind, De Wind, den beisbòl De Wind aki ta bon. Jonathan De Wind aki ta bon den beisbòl. Jonathan Martijn tambe. Papa. Tambe, nan ta nan por yega huntu ku komersiantesnan wak ku nan por lanta un tim di beisbòl profeshonal. Anto kombersá ku e parti liga profeshonal di Kòrsou tambe ku Boneiru ta partisipá den dje komo Boneiru òf komo Boneiru ki nos por yam'é lo? Boneiru Flamingo, Flamingo Boneiru, bo no sa nunka, no Flamingo nan ta kere ta futbòl, bo comprende? Nan por yam'é un dje konei si. Un tim di beisbòl profeshonal. Anto partisipá den e liga profeshonal na Kòrsou. Anto si klaramente si ora bo bira kampion, ora Boneiru tambe ta den Serie del Caribe representando islanan ABC òf representando Kòrsou òf whatever kon ku nan ke yam'é. Esei ta kosnan pa pensa riba dje no pa desaroyo di futbòl. E parti lo ta hopi interesante. Jedrek Magdalena, Nos sigui riba e parti di e liga profesional aki. Ainda tin algun nomber grandi cu lo por participa den e liga profesional. Nos wak aki Jedrek Magdalena ayera a duna un splicacion riba e rekesitonan cu ta bini pa cu Kòrsou su participacion den Serie del Caribe. E presidente di Febeko a splika ku e liga profeshonal tabata un di e puntonan ku mester a kumpli kuné. Magdalena a pasa tambe den tur e detayenan di kon e liga profeshonal aki lo ta hinká den otro. E hóben dirigente a para ketu tambe ku no opstante ku tabatin draft, ainda tin e posibilidat ku algun nòmber grandi ku lo por partisipá den e liga profeshonal. Un dinámika interesante ku Magdalena a trese dilanti ta e parti di forma e ekipo ku lo representá Kòrsou den Seri del Caribe. E representashon di Kòrsou lo usa nòmber di e ekipo kampion di e liga profeshonal den Seri del Caribe 2024. Magdalena a indiká ku tur hungadó ku hunga den e liga profeshonal lo ta eligibel pa forma parti di e presentashon di Kòrsou sin importá den kua di e tres ekiponan e lo hunga. Esaki kontrali na otro liganan ku sí tin limitashon di kantidat di refuerso ku por usa pa bai Serie del Caribe. Jedrek Magdalena a bisa tambe ku e partisipashon aki di Kòrsou den Serie del Caribe lo tin benefisio no únikamente deportivo, pero tambe komersial. Miéntras ku ayera tambe representante di Miami Marlins, Sheima Sanchez a splika tambe ku pa nan lo ta un honor di tin Kòrsou den Serie del Caribe 2024. Sanchez a mustra riba tur e posibilidatnan komersial ku e partisipashon aki lo por brinda Kòrsou. Muriad de Bruin, direktor di CTB tambe a mustra hopi positivo pa ku e partisipashon di Kòrsou den Serie del Caribe. Miéntras e direktor di CTB a bisa di lo sigui buska pa promové Kòrsou durante e Serie del Caribe. Tremendo am. Manera nos a bisa Boneiru tambe por lanta maske ta un tim anto bai partisipá otro aña den e competencia. Mira aki nos tin un bon pitcher na Boneiru aki. Para ketu ke ame gai Solian ei. Gai ta pitcha bon. E ta pitcha pa seleccion di Kòrsou hopi bia. Ku tur eseinan ke men di si nos tin un liga profesional na Boneiru nos tin nos por pone bin pitcha pa Boneiru. Mira aki e bai poncha nan pa bo awaya bira kampion representa por ta na nòmber di Kòrsou pero ta bonoriano tin bonoriano den Serie del Caribe. Un manera pa nos yega Serie del Caribe ta ashonan. Pens'é, pens'é, hendenan ku ta tras di e kosnan ei pens'é. Aya bandanan bo tin un dje hungadornan grandi tambe di Grandes Ligas ku ta Jurickson Profar lo hunga ku Estrella Orientales na Repúblika Dominikana. Nos tin bai sigui beisbòl di liga di di San Domingo, Repúblika Dominikana so weganan ta hopi interesante aya bandanan. E banda nos a tin esunnan di Venezuela, Magallanes, otro ekiponan tur ku ta partisipá den e parti ei. Fo'i nan ta saka e kampionnan ku ta bai hunga Serie del Caribe. Nos wak otro informashon ku nos tin pa kompartí ku bosnan. Den parti bokseo bo tin peleanan separá den mesun evento pa Wilder i Joshua. Esaki ta e komunikado ki ta bisa lo siguiente. Miéntras fanátikonan di bokseo tabata deseando pa un pelea di peso entre e superestreanan Anthony Joshua i Deontay Wilder, nan mester warda un poko ratu mas. Fuentenan a reportá ayera ku tantu Joshua i Wilder ta programá pa bringa den un evento dia 23 di desèmber na Riyadh, Saudi Arabia, pero den e peleanan separá. Joshua lo bai topa ku otro Welin miéntras ta bai topa ku Otto Welin. Miéntras ku Wilder ta bai enfrentá Joseph Parker. Tambe a keda agregá ku Dmitry Bivol tambe ta bai tin un pelea pa título den e mesun evento, ku Richie Rivera komo su kontrinkante. Esei ta e peleanan ku ta bai tuma lugá na Riyadh, Saudi Arabia, kaminda nan tin masha hopi siña mes den deporte mes na Saudi Arabia, tantu den futbòl anto awor ki den bòkseo tambe. Asina. Poko di mes Tyson, e gai Tyson tambe bringa ya nan. No Tyson ku ta tumba hendenan den un prome rond, esaki ta otro un Tyson. El a pasa den hard times el a gana si. Aya na Saudi Arabia. Bin bek riba futbol internacional tremendo FIFA week nos tin pero mientras tanto Real Madrid ta wardando riba un movicion di Mbappe nan ke sa ki ta bay pasa cu Mbappe pa nan tume anto nos pasa wak diferente wega ta bay tin den e dianan cu ta bini aki cu nan ta yama den FIFA week. Siman di FIFA, tin weganan di Conmebol, di Concacaf, weganan di Nation League, weganan Europeo pa klasifikashon. Nos pasa riba nan pa nos wak kuantu wega tin. Den Concacaf Nation League bo tin British Virgin Island ta topa Dominica den grupo un di e gruponan ei ta nèt esun nos ta bisa Dominica ta esun ta posishoná su mes bon. Pa e mihó number dos te na e momentunan aki, bo tin Sint Kitts and Nevis ta topa Sint Lucia, Sint Maarten ta topa Guadalupe, US Virgin Islands ta topa Aruba. Esei ta den nan di sinku wega òf match day sinku nan ta buta aki. Den Concacaf di Nation League pa e timnan mas grandi bo tin Merka ta topa Trinidad and Tobago anto Costa Rica ta topa Panama. Mientrastanto nos boltu wak ayafona den parti di klasifikashon pa Euro 2024 Cyprus ta bai topa Spaña, bo tin Georgia ta bai topa Scotland, Estonia ta bai topa Australia, Azerbaijan ta topa Sweden, bo tin Bulgaria ta bai topa Hungria, Montenegro ta topa Lituania, Liechtenstein kontra Portugal, Luxemburg ta bai topa Bosnia i Herzegovina, Slovakia ta bai topa IJsland. Esei ta den e parti di klasifikashon pa UEFA Euro Cup, òf Euro Cup no, Euro. Sí, Eurocup mes, 2024. Anto na Conmebol, amo tin un par di wega interesante na Zuid Amerika, así que Conmebol, ku ta klasifikashon, esaki nan ta klasifikashon pa mundial. Para ketu. Bolivia ta bai topa Peru. Venezuela, ku ta bon posishoná riba e tabla di posishon na e momentunan aki ta topa Ecuador. Argentina ta bai topa Uruguay. Anto Colombia ta bai topa Brazil. Segun mi wega e colombiano bo ta ei? Boris bo ta ei? Segun mi na Barranquilla wega ta tuma lugar no? Bo wak e? No bo bula bai wak e wega ta ki dia ta ta ki dia wega ta hunga? Ta dia diesocho wega ta hunga? No mañana wega ta hunga. Si mañan Colombia Brazil. Espektivanan ta grandi, hòm. Chile ta bai topa Paraguay, hòm. Espektivanan ta grandi den e wega di Colombia-Brazil aki na Barranquilla. Ta koña e stadion di Barranquilla ei? Bo no konosé e stadion ei? Un bunita stadion. Na Metropolitano, ata ei. Si, Metropolitano, Colombia-Brazil. Aki nan nos tin hopi colombiano, nos tin braziliano. Mi meta un fanátiko grandi di Brazil aki. Anto e espektivanan ta grandi pa nos bai wak. Debut di un di e hungadornan di Brazil di apenas diesshete aña ku a wòrdu yamá pa selekshon. Bo sa ta di kua hungador mi ta papia? Bo ta bai wak pa mi òf pa mi sabi no? El a firma ku Hahan, el a firma ku Real Madrid. E mucha hòmber ki na momentonan aki na Brazil ta un joya, un tremendo e ta. Guiando Palmeiras, nan ta na kabes di e tabla di e Serie A di Brazil, kaminda ku e mucha hòmber ki ta esun ku apenas diesshete aña ta guiando Palmeiras na un titulo di e kampionato, nan ta na promé lugá. Endrick, ata e nòmber ei, Endrick. Hendrik. E ta e hungador, expectativanan ta grandi pa mañan contra Colombia den Metropolitano aya na Barranquilla pa nan bay mira debut di e mucha homber aki. Poco dia el a hunga contra Botafogo cu tabata na prome lugar. Botafogo tabata gana di Palmeiras 3-0. Den di dos tempo e show a bira di Endrick. Haa, bo san wak e wega, no bai wak riba YouTube, wak e. El a drenta, el a drenta no, e ta den wega, el a hunga henter e wega, el a anota dos joya di gol pa ekipo di Palmeiras, korta e ventaha na dros, despues duna un assist pa e partido a empata tres tres, anto den pito a Palmeiras a seya nan victoria y korta e ventaha e dia ey. Riba Botafogo na tres punto. Botafogo na prome luga ku su i na prome luga i Palmeiras na di dos luga ku tres punto i den weekend pasai un si esaki ta e mucha homber Endrick. Enrique, e parse un pele berdad manera ke ta e bon ta kere ke mucha homber ta mira riba pantaya y tin diesshete aña no. Diesshete aña e kompay bo mira gai hunga bala no bo ta mirele gewoon manera kos ta un hungador hopi experencia kaba e ta hunga hopi forsa e ta hunga kune hopi duro riba su pia nan ta bashe bou e ta kore kabe gai lanta sigui kore trai bala. No, se sea ta den e manera ke ta ahi, no manera Neymar nan aki si, Neymar nan aki ta dal abou ke ta sin lanta man. No manera, nan ta bisa Neymar ku brank ku riba kamiya ku yenko bute pafo e veld ku esaki no, esaki bo ta dal e tumba e ta lanta sigui kore tras e bal ei, anto e ta bai score gol tambe. Awel e mucha hombre ei den weekend e trobe a bolbe score gol pa Palmeiras gana di e ekipo di. Internacional di Brazil y ainana na bay para number uno riba e tabla di posicion riba Botafogo. Ke men shona mañan no busca mi drechi si bo ke sa unda mi ta mi ta wak wega Brazil pasobra tin un talento nobo mi tin sigur cu nan lo bay estrana e ta bay ta debuta den e wega contra Colombia mañan. Por ta ta cuminsa e wega, pero e ta baña su minuutnan si. Anto si e cuminsa e wega, ta pasobra e DT ta mira un potencial den mucha homber aki. Paso e dianan aki, den e campeonato na Brasil, ta e ta guia Palmeiras na e victorianan cu nan bis'e. Te e ta show Te ta yenando stadion awor aki na Brazil ku tur hende ta bai wak e hunga, anto na Real Madrid ta kla ward'ele pa yega otro aña pa bira e punta di E asina ei e ta hunga e posishon ei dilanti, den punta dilanti ei, posishon number nuebe mucha hòmber ki ta hungando, anto e ta ferfelu. Kere mi, e ta hopi ferfelu. Shona, nos yega na parti final nan wak mi ta tin algu mas di trese dilanti. Ke mi a trese tur e notisianan ku mi a kompilá. Nos a kere sa kon ta tin wega di biliard ku ta tuma lugá. Mañan mes segun mi tin wega di biliard mi tin bai chèk ku Melvin, Marvin, ta Marvin? Abdul. Bis'el e wak pasobra nos no ta hañando niun informashon di e weganan ei i tambe di e weganan di beisbòl di liga Nos Ke Nos Por. Nos ta buskando kontakto ku Papa de Caster, ningun yamada, nada. Nos no sa ki ta pasando pa nos por kompartí e informashonnan ei tambe. Jammer ku e tempu no ta permití nos ku nos por yega na e Kanchanan di deportenan ei pa nos mes kompilá sierto datosnan, debí ku ta ora ku nos por, nos ta hasi e programa di deporte, debí ku nos tin otro kompromisonan tambe ku nos trabou mes tambe pa hasi parti aki. Un danki shonnan, te mañan ku Dios ke, mañan nos ta ei atrobe, nos ta bai buska mas informashon di deporte, si bosan sa di mas informashon trese nan pa nos, gustosamente nos lo pasa nan. Aki den studio pa bosnan. Danki. Malas. Malas ta bri bek. For di djabièrnè pa djadumingu, Malas ta tin kumindanan sukulento di e style di Sürnam. Anto bo por bestèl bo kumindanan na Malas. Su number di telefòn ta 792 15 86. Yama Malas. Bo por yama efe djawe pidi bo kuminda pa sea djabièrnè, djasabra òf djadumingu òf tur tres dia mes. Bo ta pidi Mala i Mala gustosamente ta not'el einan pa bo pa dja den weekend bo pasa buska bo kuminda na Kaya Cacique number dos. Bo bestel fe djawe, bo tin garantia ku bo no ta kai den e parti di op is op. Poko di mi mi a bai buska un kuminda pa nan di op is op. Ke men di bai bestel bo kumindanan na Mala pa bo tin kuminda pa bo kome weekend aki. Su kumindanan ta tremendo. Nos tin. Omiras Catering, un saludo pa Luellen ku Lupita. Nan tur ei awe Omira tin lasaña, ribs stobá. Tende bon, mochi di gristelchi, balchi di boni, filet di doro i tambe bakiyou. Esei ta na Omira, kore bai buska di bo lié, pasobra mi ta sali for djaki, mesora mi ta bai buska mi mochi di gristelchi. Omar, bo a tende? Mochi di gristelchi, prepar'é, pasobra mi ta na kaminda. Trech'el ku bèrdura pa mi. Peter Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete, seis kuater, 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Yama Peters Distribution Bonaire na 717, 64, 46. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom 5. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment, dal Gami un yamá na sinku binti 43 sero seis. Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box, situá na Kaya Nikita 5D, ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di 8 or mainta te ku 5 or djatardi. Omeras ta bende bo di mainta for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na 780 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Carlos Beach Bar, Si bo ke bai sinta den bahianan i dal un cocktail, pasa libremente na Carlos Beach Bar. Carlos Beach Bar ta sirbi bo tambe tur loke ku bo ke. Shownan, bai libremente na Carlos Beach Bar i sinta disfrutá di e bahia di Boneiru. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Tur esakinan di unda Ackerman Auto Supplies. Nan ta masha gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Tambe ta keda Napa ora bo tin mester piesa pa auto ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan Bo ta haña nan na Napa Auto Parts. No lubidá ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stòk. Nan tin bateria, nan ta traha slang hidróliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta haña esakinan na Napa Auto Parts. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Pavo Real ruman, bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tanto Rincon y Playa. Djes kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real. Y tambe Pump Station Rincon pa bo por tank trankil, Pump Station Rincon gasolin, gasoil, boter di gas chikitu. Tur esakinan ta na Pump Station Rincon. No lubida tambe cu tin zeta pa motor, tanki gasolin como di gasoil. Pump Station Rincon pa bo tank super trankil. Ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Fábrika di blòki Balentina. Blòki pa blòki tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika blòki Balentina. Kabesia pa pilar, banki betòn, mesa di betòn, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Balentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, Pero kuidou, pa bo no brua, pèrdè plaka. Paso esun ku ta bende blòki ta esun di B. Valentina, B di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webunan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Kiter, pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter, Kiter, Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium ta na Kiter bo mester ta. Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Tung Fong Store, Tung Fong Store bo mesa. Bo mester algo pa bo bisti nechi? Mi ta recomenda bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di cos pa haci pa bo cas bunita? Tung Fong Store. Mas cu claro, no lubida cu Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur cos cu bo ta pensa di un tremendo negoshi. Mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayó, bestek, grill, tur kos bo ta haña pa na Flamingo Party Rentals. Pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Flamingo Party Rentals. Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio? Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Comunion? Flamingo Party Rentals. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, Flamingo Party Rentals. Pa tur esakinan, yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako i Kriabon tin hopi kuminda pa bestia ku a kaba di yega na Kriabon. Constant BV di nos amiguita Liseta huntu ku Patun Saragosa. Bo mester di un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa. Mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc su sistema ku nan ta traha airu, vacuum. Ora bo flush'e e ta hala e shushi bai kuné. Un tiki awa ta basha, esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No lubidá ku nan tin e veneno ku nan ta mata tur onkruid tambe. Constant BV i bo por swipe tambe na Constant BV. Yama Liseta libremente. Malas Catering, Malas Catering Surinaamse eten. Ai malas, de lekkere pizza, di bami, di roti, oh, god zeg! Oh, housi moxi, ai ai ai, dushi mes hombu na unda na Malas Surinaamse Etens ya. Mitar di 12 nan ta cuinsa, bo por yama tambe y order bo bami, nasi y tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde kip, yama Malas na 782 1586. Yama Malas Surinaamse Eten for di djabierna, djasabra y djadomingo. Malas Catering. Union Mini Market Union Mini Market a ricibi fruta y berdura fresco ayera. Mi a pasa atardi mira aki cantidad di fruta y berdura fresco a caba di yega na Union Mini Market cerca Patricia. Bo mester di un crew na Caya Emerenciana cu ta sirbi bo hopi bunita pa bo por cumpra bo fruta y berduranan fresco fresco. Patia, mango, melon, nan a ricibi tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete di shete, 22, 78. Union Mini Market. Bonaire Grill, Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa, bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo a cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi. Na Caya Betico Croes, einan bo ta haña Mike cu su garoshi, para trempan den oranan di atardi, cla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Mister Sweeper, Mister Sweeper di nos amigo Jerry Frans. Bo mesa, bo tin manera bo clico ta holi malu. E ta holi un oló cu ta bisa, Che, saca mi wayami. Mi cu e oló aki hombu. Con ta yu, holó malu di bestia putri carni. Laga Mister Sweeper dale un labá pa bo. Limpi limpi. Mira aki, Mister Sweeper ta dale un labá, esta un olor dushi, manera un olor di perfume. E ta pe, e ta peñamentu di tereno tambe. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru, ku tin kapsalon. Mister Sweeper ta dale nechi nechi pa ambe pa bo. Mister Sweeper ta limpia kas, hotel, apartament, tur kos. Yama Jerry libermente. Mister Sweeper ba tende? Pastechi and More di nos amigu Egon Manuel. Bo ke gana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor òf seka Egon Manuel aya na kanto di a playa. Egon! Silvam Cargo and Services, bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silveri na 701 33 22. Gerald Silveri ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silveri ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silveri su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silvam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Pastechi and more, pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e miyo variacion di pastechi y Johnny Cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidie, bra bra brum brum, bo ta cla. Pastechi cosna beef. Tin carni ham keshi. Pastechi carco, pastechi pisca, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake karko, Johnny Cake rookworst. Natali bra bra vrum vrum, ba pidié. Bra bra vrum vrum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta, ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta. I riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi, ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Natali bra bra vrum vrum. Rocargo Logistic Services ta specialista den verhuizing, tanto pa paketá y descargá. Rocargo su personal ta atendé bo carga na un manera personal y profesional. Tur siman container ta sali garantisa for di Merca y Hulanda directo pa Boneiru cu un tempo di transito minimo. Agente na Merca ta Amcar Freight. Y agente na Hulanda ta IFC International. Rocargo ta traha bo papel di duana rapido, atende pago di tur bo gastunan di ABV, flete y transporte. Rocargo ta brinda bo un servicio completo cu tur gastu ariba un factura, practico pa bo administracion y sin core core. Cu Rocargo importa bo carga ta facil y lihe. Nan ta situa na Calle Industria 12, telefon shete diesshete 89 22, email info at rocargo dot com. Black Friday na Bonaire Superstore ta on. Pa pueblo di Boneiru, pa grandi i hasta yong. Loko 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 nan ta rei di deskuento. Tur bo deseonan di kompra san 10%. Black Friday day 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 day. Bonaire Superstore ta rei di deskuento. Black Friday day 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 day. Na Bonaire Superstore bo ta sali kontento. Black Friday di Bonaire Superstore dia 24 di novèmber 2023, sinku ora i meinta te ku ocho or di anochi. Special riba airco, television, stof, paña, sapato, cortina y hopi mas. Casi tur cos tin por ciento riba dje. Pasa pone su pastor caminda bou di un solo dak bo ta haya mucho mas hopi cos cu hopi cos. Friday day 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 na Bonaire Superstore bo ta sali contento. Black Friday day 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 day. Mi ta on, mi ta bai vota. Riba djarason 22 di novèmber tin elekshon pa Tweede Kamer. Tweede Kamer ta representá abo tambe komo habitante di Boneiru. Dor di vota bo ta yuda determiná kua partido polítiko lo ta den Tweede Kamer pa e próksimo kuater aña. Bo tin 18 aña òf mas i bo tin nashonalidat hulandes? Bai vota! Kada voto ta konta. Mas informashon chèk rijksdienstcn.com. Slash elekshon pa Tweede Kamer. Awor konsulta online gratis pa esnan ku ta interesá pa chèk nan oura. 100% lo bo tin un bon resultado, manera, limpiesa na laman, suerte di amor, kore ku yalus envidia. Nos ta kibra tur tipo di trabou diabóliko. 24 ora lo bo por mira e resultado. Dòkter Sarai. E ta na Kòrsou, Boneiru, Aruba, Hulanda, Sint Maarten. Ya dos luna ku tabata bai kasi ku bo ta bisa no, bo no ta mira resultado pero poko poko pero sigur a duna resultado. E angelnan ku doktora Sarai tabata traha kuné ta magnifiko, nan a hasi un trabou maraviyoso ku awe mi tin mi kasá, mi mi papi, mi dushi, mi amor di mi bida bèk serka mi den mi brasanan, hopi felis, kontentu, agradesido mi ta na doktora Sarai. I ku su angelnan. Ku a yuda mi asina bon ku mi a gana 10,000 florin na number ku mi por hasi tur lokualnan ku mi ta tin nesesidat di hasi. Un biaha mas, hopi danki na Sarai i su angelnan. Pa traha sita ku dòkter Sarai na Boneiru, yama 786 09 59. Mi ta ripití, 786 0959. Di seis te ku 30 di novèmber bo por pasa angua kontra korona sin sita den bario. Pa mas informashon tokante orario i e lugá pa pasa angua, wak na www.bonairegov.com. Bo ta drumí na kama i no por sali pa pasa angua kontra korona? Yama e number grátis 0800 0800 pa traha un sita pa pasa angua na kas. Esaki ta un mensahe di Departamento di Salubridat Públiko. Chip of swipe i djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Chip of swipe tur montante. Chip of swipe i djis dal bo smile. E ta fásil, sigur i outomátiko. Ora di paga, por swipe pa mi ta safe. Mi ta chepe, tur kaminda. No tin no di cash, bo tin ku chepe. Chip of swipe i djis dal bo smile. Di MCB. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E kue di sushi aki se mi bon tin ke dominá. E ta hasi su parti liba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí. Redusí, reusá i tambe resiklá. Abo ta ora i hasi bo kos. Tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi. Limpi limpi. Meinta media, atardi anochi, tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku bo. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticias pa awe djamars dje sinku di, sorry djarason dje sinku di november. Awe nos ta parti luna djesun na dos, pa asina nos falta ora 45 dia, 46 dia, diciember 31, pa nos yama binti 23 tambe ayo ku tur su fuku, ku tur su konan ke tin, pero tambe rekord'é komo aña ku ta tin kosnan bon ta pasa. Awe den nos programa nos tin komo invitado un delegashon di Akseso, Fundashon Akseso, i nos ta bay papia, siman pasá nos a papia riba Dia di Mucha, awe nos ta papia riba Dia di Hende Hòmber. Manera ku ta konosí, Nashonnan Uní a proklamá dia diesnuebe di novèmber komo Dia di Hende Hòmber, meskos tin Dia di Muhé, Dia di Mucha, Dianan di Hendenan Desabilitá, etsetera, tin Dia di Hende Hòmber tambe. I nos ta kombersá ku nan. Kon hende hòmber ta den komunidat boneriano? Ki desaroyo tin? Kiko mas falta? Kiko nos por hasi kuné? Nos ta yama bon tardi, bon bini na mi amigu Mauricio i amigu Engelhard Rexel. Bon tardi, bon bini serka nos. Bon tardi, bon bini. No a purba hañ'é mi hañ'é pabia bo bis'é ku boka si. Ta di un disko ku ta yama Muhé ta manda mundu. Anto el a bini naturalmente, no por nada, el a bini pasobra muhé a hiba un lucha di emansipashon, di rekonosimentu, di igualdat den trabou, den funkshon, i nan a logra pa gran parti. Pero tin hende ta bisa ku e balans a sla over, e hòmber bai atras, den e sentido ku, no ku e no ta konta mas, pero ta manera komo si fuera ku el a kai chikí. E konsepto ei ta korekto? Dalma, e kua nos ta kombersá ku otro. Masha bon tardi, danki pa e oportunidat aki, anto sigur sigur ta e oyentenan tambe un bon tardi. Bueno, e ta si bo wak e personalmente tin un kaminda ku e hende hòmber no tin su posishon di antes mas. Anto nan ta laga kosnan bai manera ke ta bai djis pa nan ta trankil mentalmente. I einan bo ta pèrdè poder eigenlik, bo ta laga ku hende ta take over bo posishon. Bo desaroyo, bo pensamentu. Kiko bo ta konsiderá posishon ku nan ta tin? Kab'é kas, por ehèmpel? Sí, bueno, por ehèmpel, un tata ántes ta disidí kon kompletamente den kas. Sí. Awor aki el a bira ku e hende muhé tambe tin algu di bisa den kas. Ku por. Pero e desishon final normal antes bo ta mira ku si e hòmber bisa no ta laman nos a bai ta laman nos a bai. Korekto si. Anto awor aki no mi ke bai laman oke abo keda kasa abo bai laman ke yuna. Dus einan bo ta mira kambia ku hopi biaha nan ta bisa ta machista. Ya te siempre ta kontra un ta un ta. Eigenlijk un ta machista e hòmber ke ta ku su famia dus e bisa ban laman ban laman un rato. Pero e e e e sistema ku hende mira mundo awor aki si e hòmber ke manda riba mi e hòmber ke disidi riba mi anto e e e bo mira ku e dor ku e hòmber tampoco no tin diskushon. En ke pleito, pasobra por ta di su issuesnan kaba di trabou ku tur es otro kosnan. E ta keda ketu. E ta keda ketu, laga e kos bai manera bai. Defuntu Monsignor El di ora bo yega kas ke muhé ke pleito bebe un glas di awa pero no gulié. Ya bo ta kontest'é. No guliá. Bebe tene den bo boka laga e señora papi bai. Laga e papi bai numa. Awor, biniendo bek, mi ta kohe un ehèmpel di mi mes. Ami ku mi señora nos a studia pareu. Na academia di meneer di school, nos a bira meneer di school pareu, nos a bay traha pareu, pero na momento cu nos ta casa, mi a bay gana mas cen cu ne, e tempo, awor no mas. Mi a bay gana binti por ciento e tempo, mi ta corda como nan ta yama nos kostwinner, ta gana mas cu ne. E e e tabata un, mi mes a bringa con esey, pasobra mi ta haña un discriminacion y ta un desigualdad, pasobra pakico el a studia e estudio enton e tin cu gana menos. Esey no ta existi mas. Awor e ta bisa un bon cos. E homber tabata tin, ai mi por e de lastu palabra, pero awor educacion ta ama cambia bisa tene ta nos dos tin cu educa e mucha. E no ta un mal pensamento, pero e ta manera e ta bisa ta parce manera e homber ala atras. La, bo tambe ta comparti esey? No, mi ta, sigur sigur mi ta kere cu cu a yega cu a yega na un punto cu mi nos tin cu para prome kita identidad di hende homber. Okay. Eynan nos tin cu cuminsa. Identidat di e hende hòmber ta kuminsá na unda? Su núkleo di familia. Korekto. Ora mi nanse, e promé e dos seksonan diferente ku mi ta mira. Ta mi mama ku mi tata. Korekto. Esei ta e promé kos ku mi ta mira ora mi a nase. Sí. Sigui desaroyá ta nan dos mi ta mira komo mi ehèmpel. Te enanan mi ta bai pasa e fase pa mi wòrdu formá komo hende i hende hòmber. Dikon mi ta pone énfasis? Pasobra si mi hasi e pregunta hòmber tin maki yora? Pens'é. Bo no tin ku kontest'é. Tuma un diálogo ku bo mes. Bo tin maki yora? Hopi bia. Si mi mes wak mi mes, ta despues di años mi a bin siña di rekonosé emoshonnan. Ku hòmber tambe tin maki yora. Si hòmber tambe tin maki yora. Hòmber tambe tin sentimiento. Pero den promé pasobra bo tin mag. Bo mester ta hòmber. Bo mester ta strong. Ser strong, si. Si bo no ta strong bo no ta konta. Bo ta wiki wiki. Exactamente. Lombe gelatina. Bo ta swak. Bo ta swak. Bo ta debel. Si. Casi mi sa bo koe. Ah, si nan bisa bo ta pinda cas bo ta. Si, si. Bo ta bisa bo ta pinda bo ta. Exacto. Bo a capta bo. Ya. Ke decir cu nos tambe mester a pasa, nos tambe como hende homber ta pasa den un fase di desaroyo. Anto si bo mira bon, si mi ke para ketu, Mental Health Caribbean a organisa un dia di homber anochi. Mi tabata skeptiko. Mi di, Ai no, yo konta hòmber lo ta bai ku tres, ku e nan haña dies mil sufisiente. Pero a sorpresá tur hende, 72 hòmber a inskribí. E programa ta di shete or pa nuebe or. Di aña aki? Ai, di aña aki. Shete or pa nuebe or. Nuebe or e nan no ke bai. E nan a keda te djesunor. Ainda djesunor nan a keda mas largu. Ke mende ku otro palabra. Tin un nesesidat tambe. Eksaktamente. Pasobra nos hòmbernan tambe tin kosnan ku nos tambe tin ku dil kuné. Ayera nos a konosé otro. Ayera. Si ayera. Nos tres otro mucha hòmber. Nos a kombersá no. Ku nos por keda kombersá te seis or. Te madrugá. Eksaktamente. Pasobra tin kos ku nos por papia solamente hòmber ku hòmber. Tin yen kos ku nos a papia yera, ta dis wak su feiso, e kne ku su wowo, ku su kara, ya mi a komprendé, e bo ta komprendé mi. Tin kos ku mi no por papia ku e otro hende femenino. Tin kosnan asina profundo di hòmber ku mi por ekspres'é. Ta ekspres'é ku un hòmber si. Pero esei ta nifiká ku e hòmber mester ta kla si pa nos por papia over dje. Pasobra bo mester sinti bo safe, bo mester sinti bo konfiá. Pasobra si mi ta konfia nochi, mi ta sinti mi safe, mi ta sòri Mi por tampoko. kompartí kos ku. Eksaktamente, i mi ta sòri, mi no ta funerabel tampoko. Ya. Pasobra mi sa ku e nochi ta bai hasi uso di dje. No komprendé bo. Nochi por hasi mal uso di dje. Korekto. Anto ta p'esei mi ta bin bèk na bo núkleo familiar, den nanan ta e kaminda ku mi tin ku sinti mi safe Komo mucha hòmber pa mi por ekspresá mi mes. Pasobra nos tur ku ta hòmber awe, ku tin un edat, a, te riba binti, riba trinta, riba kuarenta, un tempu nos tambe ta mucha. Te mi ke yega. Nos ta mucha un tempu. Si, te mi ke yega. Te nan nos a wòrdu formá. Si, bo por kòrda loke ta papia den bo mes nan kresementu, sin mester bisa detaye di e No, pero mi, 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 mi bo por ta kòrda. rekonosé loke ta bisa. Korekto. Na grandi ki mi a bin realisá hopi kos ku mi no a uit nunka. Nunka mi a ekspresá. Nunka mi a bisa. Pa miedu? Si, pa Falta di miedu. konfiansa? Pa miedu, pero tambe e parti ku, ya manera a bisa tambe, e parti di mester ta hòmber. Anto bo no ta papia tur kos. Nan mester bisa tur kos. Tene sekreto, tene pa bo mes. Ma si es hasi doló, tene bo. Ma si ta hasi doló, tene pa bo mes. Anto einan bo ta mira ku tin bia bo ta haña e e e bo ta krea angustia den bo kurpa. Anto bo despues e ta eksplotá. Krea frustrashon. Si, e ta krea frustrashon. Hasta trauma. Korekto. Anto gym ta un di bon maneranan. Bai bai gym bai bati sak un ratu. Si, saka rabia. Saka rabia. Evitá ku bo ta saka bo rabia riba hende. Pero. Tin hopi kos ku a pasa na mi hubentut ku ta chikitu, pero nan a afektá ku bo no ta ke papia, bo no ta ke ekspresá. Anto ultimonan aki na grandi despues mi ta gaña ta e buki di Un Kashi Yen. Despues ku mi a lesa e buki aki mi a bin komprendé hopi mas kos. Di ah oke, ah ta p'esei mi a ku e nèrvio li esina aki, ah ta p'esei mi a strès li esina aki. Dus bo ta rekonosé kiko ta e kosnan ku ta trigger bo bo mente ku tin bia bo ta aktua di tal forma. E komunidat, norma i balornan ku nos a forma pa nos mes tambe a yuda forma òf ku asa bo yama deformá e nòm. Deformá e Si nòm. bo dal un beto bo nòm, dal un beto bo bira hòmber. Exactamente. Huma koe bo ta hòmber. Si. Hala koe bo ta nishi bo ta hòmber. Pasobra mi tambe tin un konta. Korekto, si. Hopi alkohol. Ke men nos komunidat tambe ta kómplise tussen haakjes den sea forma òf deforma. Eksaktamente. Entonces p'esei mi ta bolbe bek e núkleo familiar ta asina importante. Mi por kue enseñansa hasiel e parti di e núkleo familiar. E ta un parti pa eduká mi, pa forma mi. P'esei den den tempu nos a mira eigenlijk ta tres instituto tin ku pa forma hende. Ta bo núkleo familiar, bo kas kaminda pa nanse, dos ta enseñansa, tres ta iglesia. Sí, te mi keda bai. Ki ròl iglesia hunga den historia, histórikamente pa den hende hòmber? E ta un ròl bíblikamente, ta hòmber ta kabei kas, muhé mester ta sumiso na hòmber. E mi sí, mi ta kere ku esei a hunga un ròl kaminda ku atrobe. E kos aki ta bai hopi mas profundo. Korekto. Pa motibu ku kòrda hopi ami no ta bisa ku mi no ke ignorá sklavitut. Pero mi no ke ta víktima si di sklavitut. Oké. Otro diferente kos. Sí. Mi ta konsiente di lokual ke ta ei ku a pasa. Pero bo ke drenta e ròl di ta víktima. Víktima, no. E a pone mi ku mi ta un hòmber resiliente kaminda mi ta awe. Pa motibu ku mi a bira konsiente fe unda mi ta bini. Ya? Anto ora bo bira konsiente fe unda bo ta bini, bo ta kuminsá un identidat. Anto esei ta un proseso. Un ta un kos te di awe pa mañan. No, e por pasa generashonnan. Eksaktamente, ta lanta, dal abou, bolbe sigui. So mi tambe pas'é. Pasobra bo ta konfrontá ku bo mes. Kon bo tin ku deal? Kiko ta dikon e tal kos ei a pasa bo den e periodo di bo bida, den bo fase di hóben? Kiko e ki afekto e ta tin pa bo parti di desaroyo pa e persona ku ora bo ta den preadolesente? Tur e tipo di kosnan ei bo ta pasa, ya. Ami a lanta komo hóben mira. Eksperensia kon hòmbernan a lanta para pa nan derechi na Kòrsou. A mama trinta i mei komo mucha. Ya. Anto esei hasi un impakto riba mi. Mi tabata na skol na Groot Kwartier komo mucha mira kon nan ta bòltu outo. Mira kon hendenan a pèrdè kòntròl. Ku e direkshon e tempu ei mi ta lubida e biste nan ei mi ta lubida mira kon Henderson nen nan drenta den Henderson bai paden Ku e alkohòl bia ku e alkohòl ku e tur kos bai bin kema e kos ei ta keda semper riba mi imagen pero na e momento ei mi a para un ratu ora mi ta mira tur esei ta pasa mi di hepa mi no ke pa e kos aki afekta mi pa mi haña rabia kontra un rasa. Un rasa. Pasobra m'a mira kiko ta pasa. M'a mira kon mi papa mes tabata sufri bou di esei. So mi papa ta traha na Shell. Shell, si, korekto. Ya, m'a mira. E bo ta tin motibu pa eigenlijk pa brasa e rabia, pero bo ta, bo ta kuminsá bo ta ningué. Eksaktamente. M'a mira mi tata kambia bisti na bèrdè. Ta kisi ta nifiká? Protesta? No. Papa Ah, Papa bira, Codet. bira Papa Codet. Ah, si, si, bisti e paña di Exactamente, berde atrás, berde. si. M'a mira señor Codet den mi curá. M'a mira señor um, defuntonan tur ta. Stanley Brown. Stanley Brown, seka mi tata. Pa kobo muchi M'a kwarti. mira, se, so, ami ta fe kwarti mi ta Muchi bin. kwarti, si. M'a mira señor Onecuy den curá. Si. Eseinan a hasi influencia riba hepa. El a marca bo netvlies. El a marca mi netvlies. Mi tata tabata un hende ku tabata splika bo, Tende, bo ta mucha hòmber, sòri pa bo no dependé di hende muhé. Si bo ke buska un kriá, ku bo ke buska un kriá òf un kasá pa limpia bo kas, buska un kriá kasa kuné. Pasobra el a siña nos, bo mes por laba tayó, bo mes por kushiná, bo mes por. Laba paña, Mes por bari kas. bo mes por bari kas, el a siña nos hòmber i mucha muhé pa hasi e otro kontrali, Sí. pa nos ta independiente. Pasobra e tabata mustra nos kaba e black power na Merka. Sinta asina ki mustra mi ki ta pasa ku Martin Luther King. Malcolm X tur esnan. Eksaktamente. Nan hasi impakto riba mi. Pero awor e parti, mi por a bai niun kaminda ku emoshon. Tur a keda di crop. Correcto. Kòrda mucho mi ta, mi ta komende kiko nan ta tumando laga. Era hasi un efecto riba mi así. Como bo leu? Era tene mi si ku mi ta tin yen kosnan blokiá ku mi unda mi ta sinti. M'a lanta na skol den periodo ku fraternan ku m'a papia papiamentu den kurai skol mi ta haña lineal. Ta holandes mi por papia. Tambe ese impakto. Solo mi bai mi kas mi ta papia holandes papiamentu papia. Mi ta ta sinti mi oprimí. Pero mi no sa kiko ta oprimí. Awor ke mi por papia kiko ta oprimí. Pero emoshonnan si ta tei si. Ku tin un ora mi ta ta hasi kos ku mi mes no ta komprendé dikon mi ta bira agresivo. Pero ta ta emoshonnan tapá. Emoshon tapá. Den bo subconscious ta bira riba. Exactamente. Ta bira riba. Exacto. Pasobra mi no por expres'é niun kaminda. Abo den e e e hòmber, e figura hòmber na Boneiru. Bo di bal ese buki kashi yen, naturalmente ta kere ta di Boneiru so e ta papia òf ta un buki ku ta general? Sí, general, sí. Bo ta rekonosé den dje e hòmber boneriano? Sí. Bo ta, bo, bo, si bo lesa e buki, bo tin lesa vários bia sí. Pasobra tin bia bo ta lesa un bia ta djis pa bo lesa. Pero si bo lesa vários bia bo ta bin komprondé kiko e letranan eksaktamente, kiko ta nifiká un kashi yen, kiko ta tur e. E e e kon nan bisa e pesonan ku bo keda mantené riba bo lomba. Anto bo ta mira den bo ta mira den komunidat boneriano sigur sigur hopi hòmber di fona lo bisa bo ke loke hòmber nan ke papia nan sa nada nos ame normal mi a sinti mi bon pero si bo pensa un ratu ora bo sinta dal bo drinks no no drinks normal di un serbes pero ora bo dal hopi puntra bo mes dikon bo hasié di unda bo a siña ku bo tin ku bebe pa bo sinti bo bon anto hopi hopi gai ora bo bisa nan dikon bo bebe bo bisa so mi ke. Esei laga mi sinti bon. Pero nan no ta bai bek na e pasado, kiko ta e kashi ku bo tin yen di bo hubentut. Por ta skol mes, nan a obliga bo por ta huma, bo no ta ke huma, pero nan a obliga bo huma, bo a sigui hasié, anto e kohe bira un trauma. Pero bo ta tap'é. Bo ta tap'é, bo ta tap'é, bo ta evitá di bisa un hende ku bo sa kiko nan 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 buta mi huma, obliga mi, pone na mi boka, anto e kohe traha ku mi, anto te ainda ta mi tin rabia den mi kurpa. E rabia ei. Tur kos ku pasa bo, bo keda bin riba e humamentu. E un kos chikitu ku a afektá bo ei, di tur otro forma bo a sigui trese dilanti. Pasobra nan bo ta mi huma, mi tin rabia ku e nan a bala. Pasobra nan bo ta mi huma, mi tin rabia ora mi den tráfiko ku tráfiko slow. Pasobra nan pone mi huma, dus bo a keda bai bèk riba e un esho ku a pasa bo, siendo ku bo buska moda di solushoné. Kiko a pasa bo? Komo bo kome over? Se ke mi tin bai? Kua hende hòmber mi por papia? Mi tata, mi mama? Dus bo tin ku buska, sí, bo tin ku buska un hende ku bo uit bo mes kuné, pasobra hopi bagashe kere mi, mi por papia di eksperensia, e ta bira un peso, anto bo bo focus, anto e ta yega, por ehèmpel, ku bo tin bo pareha, bo por, bo no ta bira violento mesora, pero bo ta sali bai, bo kana bai, pa evitá ku bo bai bringa, bo kana bai, anto tin hende ku a manera, sea e man a sali sin por yuda. Pasobra e no sa mihó. Pasobra nunka un hende bisa el ku bo por papia pa ekspresá bo sintimentu. No, el a por ta el a eksperensiá tur tempu ku ta Si mi si mi dale e para ketu. Ah, oke, dia mi ta chikitu mi mayornan da mi pa mi para ketu. Ah, wèl, si mi hasié ku e señor aki òf ku e persona aki òf ku mi yu, e tambe bai para ketu. Dus, inkonsientemente bo no sa kiko bo hasiendo, pero papia ta normal. Una bes ku bo uit bo mes, bo papia, bo sa kiko ken bo ta, bo manera, ah, e no ta bon. Pero e ta keda na bo. Bo konsenshi kuminsá traha. Sí, bo konsenshi kuminsá traha. Pero hopi hende no ke bai paden. No. Nan ke keda efó, nan ke keda wak kiko pasando pafó. Bo tin ku bai bèk paden. Bai bèk paden. Awor, meskos ku e tempu di hende muhé e tabata wòrdu sosial, lo a bisa pa lei igual, pero sosialmente no akseptá. E hòmber ta pas'é. De socialmente comunidad ta ta kijk neer den a bisa Hulandes of wak ariba den di homber of awor el a bira un parti normal den nos comunidad. No, mi ta kere gewoon depende con nos definié y con nos ta wak in de homber. Anto esey mi ta kere ta e cos di mas importante nochi. Si bo mira awor aki un homber no sa mas kiko su rol. E sa. Pasobra si e demostrá, anto e nan mi ta kere tin un kos masha importante. Un kortsluiting. Eksaktamente, so tin dos, tin dos energia. Si e hòmber bai kere den energia di emoshon so, ki ta pasa? Bo tin bo pareha na kas, e muhé ta take over. So, e tin ku rega kos ei. Mi por keda yora e bananan. So, ma drenta den otro energia ei ku ta víktima, mi ta yora ketu. Mi señora ta disidí, pasobra e si tin ku sòri pa kos, pa kos drai, pa kos kana. E ora ei. E muhé ta bai drenta den e parti maskulino. Ya. O dia mi sali for di mi situashon ei, ke ta pasa? Nos tin klech. Pasobra awor nos bisa don hòmber den ka. Don kapitan. Eksaktamente. Kaminda pero ta mi mes a hasié. I ta p'esei mi ta bolbe bisa atrobe, e kos di mas importante ta pa bo sa bo identidat komo hende hòmber. Anto mi ta bolbe bisa atrobe, hende hòmber Bo ta asina precioso y bo ta bo ta e persona asina importante tambe den y balioso pa den bo nucleo familiar y pa mi den comunidad. Dicon? Bo por bo ta un hende di influencia. Bo ta haci influencia riba bo yunan. Bo ta haci influencia den bo comunidad caminda bo ta. Nos ku ehèmpel, bo ta un un persona, bo ta maestro di skol. Nochi mester ta maestro di skol. Nochi ta un hòmber ku tin influensia riba hopi futuro di hopi mucha. Ami mes a haña lès serka nochi. Ya. Ke disir ku e persona si ta konsiente kuantu influensia tin riba desaroyo di Marcelino pa futuro, bo ta para ketu ku bo ta un hòmber di influensia. Pasobra bo ta bai un posishon di privilegio pa bo hasi influensia pa bo forma mi komo un ser humano pa mi por funshoná den un komunidat. Anto asina bo ta mira si mi kohe un trenador di futbòl. Un ta trenador di futbòl bo bati bala so, bo ta forma e mucha ei. Bo ta mira su nesesidat. E tambe ta wak na bo. E ta wak kon bo ta papia. E ta wak kiko bo ta hasi. Esei e ta mira. E ròl ei el a pèrdí? Mi no no mi ta generalisá pero e ròl ei a bai pèrdí òf E ròl ei e no mi ta bisa ku e ròl a bai pèrdí e ròl a bira ku nos ta para ketu kuantu influensia nos tin. Esei ta lokual kuantu influensia bo tin si mi wak sektor di kuido sektor di enseñansa sektor den sektor di bienestar ke nos ta topa hende muhé so exactamente. Pero e no ta reflehá e parti di nos komunidat. Pasobra tin un mucha. E mucha, bo tin bo tin shen por shento rason. Si e mucha ku ta lanta fo'i kas awor lei ka den skol, su figura di di identifikashon, foral e mucha hòmber den e kas aki. Eksakto. E ta topa, hende muhé ta topa otro. Eksaktamente. Ku tin otro karakter. Eksaktamente. Otro energia. Eksaktamente. Anto, wak kon mundu a kambia, no? Ta bisa ku kòrda den introdukshon ku manera nochi trese. Wak kon mundu a kambia, no? Kuantu hende muhé a desaroyá ku nan ta tra fi komo bisa trabounan di hende hòmber? Awe bo ta haña un karpinté hende muhé, bo ta haña un mekániko hende muhé, bo ta haña un laser hende muhé. Anto nos si no ke drenta den e sektor ei, laga nos yam'é e sektor soft ei, nos no ke drenta den. Pero nos sa kuantu importante ta pa ora hendenan ku tin problema mira e dos ròlnan ei den balansa. Mi ta sluit nan a bisa, mi mira e hòmber tuma ròl dje hende muhé. Tin ka pais si, e ta bira, tempo ta haña den leynan ta pone zwangerschapsverlof. E hòmber ta keda kas, e muhé ta haña yu, e hòmber tin ku keda kas kuida yu. Nos nan tia su yega asina leu ainda. No, no. E muhé ta bai traha por ehèmpel, e hòmber ta keda kas. No. Tin, esei ta eskoho si. Mi ta komprende Eskoho familiar e por ta, pero tin nan no su yega einan asina no. Pero te esei mester bira, pasobra si e bira asina, eigenlijk bo ta bira genderless. Ta den direkshon nos ta bai mundu ta bai? No, ami ta kere kon ta un balansa ku bo ta. Ata bo forma un famia. Ata bo forma un famia. Si, pasobra un por otro, en prinsipio. Ata bo forma un famia. Pero si pa bo dispensa, pa bo forma un famia bo mester tin e hòmber ku e muhé. Si, si, lógiko. Pero, pero ya kaba bo bo por forma un famia hòmber ku hòmber, muhé ku muhé. No, mi sa, pero si bo si bo ke wak den e forma ku ken ken tin hòmber, ken. Ya ya. Si, si. Ken tin hòmber, ken tin muhé. Pa pa bo yega na e yu di mes ta bo a disidí ku bo ey ok m'a kla pa mi bira un tata, m'a kla pa mi bira e hefe di kas, m'a kla pa mi por lead. No, pasobra dikon m'a puntra e tòg mi ke bin bèk pa tòg bai tiki profundo. Dor ku el a bisa asina eksplísito ku e muhé si a desaroyá ku e ròlnan di hende hòmber, carpinteros, ku nos bisa loke nos ta yama fishinan di hende hòmber. E mucha chikito awor ki su figura di identifikashon for di kas ta muhé so. Dus e karakterístika di e muhé e ta tuma over. Te e ta mira. E chèns ku e ta bai tuma over, so hopi biaha nan ta imitá. Mi ke mi ke mi ke generalisá, pero ke ta haña un karakter soft. Ta ta evidente. E por bira evidente. E por bira evidente. Pero nos tin ku den nos kultura mes, si nos para nos kultura ku nos norma ku balor, nos hopi a wòrdu eduká i formá material. Ta e mama ta duna. Si, ta yaya, ta wela. Eksaktamente. Mi ruman muhé ku ta mas grandi ta kèr pa mi. Ta chichi. Eksaktamente, eksakto. Ke men di nos a lanta den un komunidat material. Ya, no patriargal, material. Ah, e tata tin ku sòru pa e trese kuminda. Ya? E mama ta eduká. E mama ta eduká, e mama tin ku forma, esei. Pero awendia nos ta mira kambionan den nos kultura akinan tambe. Laga nos ser honesto, tambe tin kambio. Ami ta haña ku esei ta un forma masha bon balansá. E ta bon, oke. Sí, ami ta haña e balansá. Pa motibu si na momento ku, manera nos ta bisa, si e señora a a a a duna lus despues un periodo, Si e ke bay tra, ami tin ku kuida e yu di kon mi no por hasié. Pero e úniko kos ku bo a mira ku bo a señalá ku si e hòmber no keda ku e balansa e por e ta desbalansá. Pasobra e ta e ta pèrdè su ròl komo hòmber. No, atrobe ta dependé kon bo ta kon bo ta deal ku esei. Anto atrobe kon nos ta kombersá over di esei, kon nos ta den e parti di desaroyo. Pasobra e no ta kita nada di mi komo ku mi ta hende hòmber. E no ta kita nada di mi Ku mi disidí, ey awe mi ta mòp kas un ratu pa mi kasá. So e tin doló e kabes. Ki ta e problema? No, tin problema. Anto, eksaktamente. Pero tin hende si ta yende, epa! Ba mishi ku bo dignidat. Ba mishi ku bo dignidat. Mishi ku mi hombresa, bro. Ku bo hombresa. Kuarta ki hombre. Kuarta un ratu. Mas mi abo ta strika paña pa bo kasá. E kohe no ta kuadra. Kaminda ku no ta bèrdat. No, korekto. E no tin nada di haber, e no ta bisa nada di bo sekso. Bo no ta bira mas ménos si bo yu dele. Sobra atrobe ta e forma kon abosan dos ta atendé i biba ku otro. Ya? Anto, p'esei mi ta bolbe bisa atrobe, e hende hòmber tin ku para ketu, wak su identidat, Reflekshoná. reflekshoná, Hòmber, mi tin mag yora? Desde night kos a start. Anto hòmber tin mag yora, sigur bo tin mag yora. Pero e ta un balansa. Pero si bo ta tin hopi tempu bo no hasié, bo tin mag ta esaki keda den komo víktima. Komo víktima. Abo di un generashon nobo. Mi ta ora mi generashon, kuantu aña bo tin di bida? Kuater tres. Kuater tres. Mi ta kasi dòbel, mi ta dòbel. Pero e generashon di bosnan, e bo ta topa. Ki konseptonan tin di hende hòmber? Mi kere trahadó. Te ainda nos e esun laat bisa aña ochenta nobenta nan ta esunnan trahadónan ku ke ainda ke ke ta lider te ainda ke ta hòmber di kas ke men di e kabes di kas anto anto te ainda tin e vishon pa mira un mihó desaroyo di nos hende hòmbernan na Boneiru pero segun e Ya e añanan subi, bo yega banda di 2000, bo kuminsá mira ku tin basta, basta di mucha hòmbernan a kuminsá bira hopi soft. Anto nan a pèrdè tambe. Anto kiko ke ben ku soft? De de soft negativo òf soft ku. No, soft bo por wak den vários manera. Den vários manera ku si e hende muhé bisa bo keda ketu, Bo bira. Bo en bes di bo bisa ey rustig dikon papia asina ku mi, si si bon bon. Esey tin, ami ta mira, mi ta experiencia. No, ma hopi riba kaya. Ma hopi riba kaya, no? Anto, bo sa bo papia ku hende, bo kombersa hopi, ma den media tambe bo topa hendenan. Anto, nan mi a explica bo No, mi ta konfia ku bo ta bisando ku loke bo ta mira i loke bo ta experiencia. Esey mi ke komparti ku loke ta skucha no. Kisas tiene fondo eens ku bo, pero ta nada. Si, tin, ya. Ta loke mi ku traha bo, kon abo ta persibi nan. Exactamente. Bo ta sinti ku nan a bira mas soft. Si, tin, tin un grupo, tin, tin un grupo si ku a fuerte. Bo sa, depende kua famia nan lanta, den kiko nan nase, si ta mama so, si ta tata so, si nan ta tin yun dos, dus nan lanta ku e pensamentu tambe di loke nos a papia ayera, nan a bai riba e mundu di media e ora ei, wak bai buska konseho di un otro kultura, di por ta di Merka, ku a bisa no, bo mester ta gangster, bo mester ta kiko, anto nan keda karga e hon, pasobra ta esei ta e konseho ku nan haña, nan haña konseho personal di un hòmber pa hòmber di Boneiru, nan a bai buska un di un otro un lugar ku no tin di aber ku nos mes, nan konosé nos kultura, nan konosé nada, nan konosé. Un kunuku. Nan konosé ghetto si, kaya. Anto nan bai wak e video nei kere ku ta asina nan tin biba na Mi ta Boneiru. kòrda e temporada di ghetto. Ami mi a trese un komedia kinan di ghetto, gai riba motorcycle. Sí, klopt. Mi ta kòrda mi a trese nan na stadion. Dus, dus e, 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 e desaroyo tambe ta ei. Exacto, p'esei mes nochi tur hende, segun nos ta kombersando, tur hende ta buska un role model. Juist. Tur hende. Nos tur. Tin mi ta dunga futbòl. Mi role model ta Pele. Bo ta busk'é. Asina ei bo ta mira gewoon ku un hoben, awe nos papiando over di hende homber, e tambe ta buska un role model. Awor ta kende su role model? Bo tin konekshon kuné? Si. Si e hende na kas, e tata un tei, ya ta un problema. E ta buska un kaminda pa e kone. Si e ta na skol, e ta tope. Exactamente, e ta buska un konekshon un otro kaminda to. So e ta buska un role model, so e tambe ke konta. Ke mende e ora ei, kiko ta pasa? P'esei mi ta keda para ketu, ta bo nukleo di famia. Anto no lubida, un ta manera di nos tempu. Ayer nos ta papia, social media ta un ròl masha importante. Hopi grandi. Tin hoben no ta kere nochi lokual ku nochi ta bisa. Tin hende, tin hoben no ta kere nos. Nan ta kere lokual ku ta bisa. Social media ta bisa. Influencernan ta bisa. E influencers ta. Exactamente. Anto e ora ei, e ora ei, si nos ke ta smart, na mi pone nos generashon ke ta smart, ku nos nos generashonnan bai pèrdí, nos por buska e influencersnan i tambe usa nan pa bon. Exactamente. Exactamente. Ya, e p'esei mi ta bolbe bisa atrobe. Bo tin ku wak den e époka ku nos ta bibando aki ta tempu di social media. Pero social media bo tin ku wak kua ta su bron. Un hoben, bo ta kere un mucha homber e sa kua ta su bron, e ta para ketu, e ta mira gai ta hasi kos, eh, kla, e ta bisa esei ta e bèrdat. Pasobra ta lokual ku bo ta mira ku bo wowo. Sí, sí, sí. Esei bo ta kere ku E ta ta bai mas bèrdat. den den profundidat. Eksaktamente, bo ta bai profundisá ken ku ta unda unda e fuente aki ta, ta ken e ta, ni nada. Bo ta kere ku ta e persona ei. Awor abo den bo doló, kòrda nos ta pasa den hopi kos i Tin un lista di sentimentu, pero por esei ku ta dos amigo nesé, rabia ku verdriet. Nan dos amigo ta papia, ah mi tin rabia of mi tin verdriet. Pero tin desapunto. Tin yen otro kos di di sentimentu ku mi no konosé, pero te dos den so mi por no. Un te dos den so mi ta aktua. Ya, no comprende. Te dos den so mi por aktua. Kaminda mi tin hopi otro sentimentu, pero mi por duna nan nomber. Mi no por duna un nomber. Anto ta p'esei mi ta keda para riba. Hende homber, kaminda bo ta awe, bal dal abou, pero balante i ba sigui. Bo no give up. Bo no a give up. Anto esei mi ta apresiá. Anto esei e homber mester wòrdu empoderá. E tende, bo a logra. Ta di bo fayonan pa para ketu. Ba sigui bai dilanti. Pasobra esei ta nifiká bo pasado ku bo fayonan a strobá bo pa bo desaroyá pa bo futuro. No, ayera tin un shòmber ki nan a bisa, Frakaso no ta un, no, el a pone positivo, Frakaso ta un akshon den bo desaroyo di bida. Eksaktamente. Ami ta bisa frakaso, bèrdat, ta un di e ingredientenan importante pa desaroyo di bida i pa bo ta un hende éksito. Pasobra sin bo, bo no a faya, kon mi por sa ku ta esaki? So ora ku bo a faya no ta nifiká ku el a kaba. I ta p'esei ami ta bisa atrobe, hopi hende no a komprendé e tempu ei Monseñor Amado Römer ke di esaki, Hende ta faya. Pero hende no ta fout. Ja, duidelijk. Ta cosa hopi profundo na papia. Si. Hende no ta fout, hende ta haci fayo. Anto fayo si bo por corigi. Exactamente. Pero si bo hinca den bo cabes e hombre ta fout, en ta sirbi, ayer un cual nos a papia. Ba condene. Ba condene caba. Ba cera tur parti di dje. Con bo por, kico bo ke pa e haci? Pasobra bo tin ku mira tur reakshon ku nos tin ta bini for e algu. For e algu, si. Tur lokual ku nos ta reakshoná ta bini for di un kaminda. Anto, p'esei nos mester, anto ta p'esei mi ta para ketu. Mesun kos ku hende muhénan a organisá, organisá nan mes, empoderá nan mes. Nos tambe homber tin cu empodera nos mes como E fin homber. cu bo bisa e sa ke ta. Exactamente. Y ki su rol ta den. Ki su rol, ki su tarea ta como Bis'é homber. bek di nobo. Pone e spil su dilanti. Exactamente. E ta homber ta importante. Si, correcto. Bo tin influencia. Y esey bastante enfoca. Exactamente. E biahe. Esaki, esaki nos ke, anto p'e motibu e otro aña nos ke bay organisa. Ayer nos a combersa hasta e aña aki prome cu aña cera nos ke wak e hombernan cu nos ta para ketu hopi bia. Sa kuantu hòmber ta pasa nan so den soledat dianan di fiesta? Korekto. No. Ah! So nos ta para ketu. Pero. Tin otro hòmber. Ey, boso ke krea un aktividat pa nan? Eksaktamente, si. Espesial pa nan? Si, nos ke hasi algu pa nan. Ayer nos tres a papia ku nos ke hasi algu. Pasobra nos ta lubidá ku tin hende hòmber tambe soledat e dia fiestanan. Nan so ta pas'é. Anto dia diesnuebe bo ta e dia. E dia Bo sa tin internacional. actividad rond ayer anochi bo ayer anochi bo sa tin un encuentro bo di di No, mental no, health? esei ta mental health esei ta dos luna pasá. Ah no, e ta relaciona cu No, dia no, no, si. no, no, e tabata. Kico bo sa tin na actividad? Locual cu nos ta locual cu nos ta bay haci ta ta lo siguiente, dja bierne Aceso tin un sorpresa pa e hende. Mi no tin mas di bisa ki ta e sorpresa. Sí, e mucha muher a bisa tambe. Sa, tin un sorpresa pa e hende homber riba djabièrnè. Sí. Ya? Anto e lokual ku nos a kuminsá awe pa e radio tour pa papia over di hende homber, pa motibu ku otro aña struktural nos ke trese programa di empoderashon di hende homber. Oké, bonito. Ya? Pasobra tur e islanan, na Aruba, m'a mira poko. Par di siman, dos siman pasá, m'a mira kon dies aña kaba kon e hòmbernan ta bin huntu, kon nan ta empoderá. Na Kòrsou tambe tin grupo di hende hòmber kaba. Anto nos ta bisa na Boneiru tambe nos ke organisá, ban organisá nos mes komo hende hòmber. Pero riba e dia dje estuve mes komo tal no tin nada No tin partikular. nada, no, no tin nada partikular. Gewoon ta, ta, ta. Exactamente, so ta kai riba djadumingu, e ta kai riba djadumingu, anto nos kere hasiel e. Djabièrnè. Djabièrnè ta bin e sorpresa. Djabièrnè e sorpresa. Pero entretanto pa sera e aña aki si bo sa ta. Nos ta pensa nos tres pa nos hasi algo. Pa e dianan di fiesta. Pa dianan di fiesta e dia di fiesta e promé. Dirigí riba e Pa hòmber dirigí so. hende hòmber ku ta Ku ta den pasa den soledat. soledat. Exactamente. Anto ki bo ta konsiderá soledat? Soledat. Esun ku a pèrdè su kasá. Esei profundo tambe. Ah. Esei hopi profundo. Dal bai. Soledat ta. Por ehèmpel a pèrdè su kasá. Un punto hopi importante tambe ku nos a papia di dje ta un mayor, un tata ku ta mira su yu ku e mama pero e no por aserk'é den fin di aña. Tin nos a kanta e kantika di tata mi ke un baiskel. Su licha. Si. Bo shon un buen señora lo responde licha ki di licha papa di sèn Papa di sèn mas si. Pero tin hende pas'é nan ta pas'é nan so. Dus den den e sentido ku no tin hende pa nan papia kuné, tur hende tin, hopi hende tin, no tur, hopi hende tin nan pareha, hopi hende tin nan, sikiera nan yu huntu ku nan, anto nan pas'é nan so. Henter un aña nan a lucha por ta pa nan tene nan kabes riba awa manera manera Marcelino Marcelino bisa. Anto fin aña tin un momento por ta mas spesial, un tin un hende por bisa bo sa e aña aki m'a logra, m'a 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 traha duru, anto m'a logra tòg yega un otro fin di aña mas, m'a wak kiko otro aña, nan tin hende pa papia kuné. Dus ta nan so ku nan so por ta sinta na kas, por ta sinta na un chines a dal un serbes den nan tristesa, anto dor ku nan no ta uit nan mes, esei ta e doló ku a habri aña kuné, e pensamentu di kiko mi ta hasi aña ke atrobe, mi por mira mi yu, mi tin un pareha, nan pinta mi malu, nan stempel un nòmber riba mi ku nunka ta bèrdat. Sobra e influensha tambe riba social media ku nan ta bisa por ta no asha mentiroso, bam e nòmber pega. Anto unda ku bo bai nan bisa, ey ate kai mentiroso ei. Ta p'esei social media tin un influencia hopi grandi riba loke nos ta hasi. Si, henter desaroyo. Oyente bo ta na lia. Bon tardi Norwin, bon tardi na bo invitado. Lokual ku mi kier a bisa ta manera otro lugarnan e nan ta trese padilanti ku ya e hende hòmbernan ta organisá nan mes. Aki na Boneiru tambe nan ta organisá nan mes pasobra Si bo wak kon aki na Boneiru den e sintido kaminda bo ta haña hòmbernan ku hòmber ta sinta den un kaminda na un snack, te manera bo ta haña hende muhé. Esei tambe ta un forma ku nan ta organisá nan mes, nan ta papia lokual nan tin ku papia. Tin hende na Boneiru pero no den e sentido den manera ya manera na Kòrsou tin un fundashon o loke sea, pero aki tambe e hòmbernan ta topa otro. Sea ku ta poi palu na snack, na chines, anto nan ta kuminsá lokual ku nan tin ku kuminsá. Pero lokual ku mi kier a bisa ta ku na mundu aki si bo wak kon kada ser humano ta diferente pasobra depende bo situashon kon bo nase aden i lokual ku ta enserá bo situashon. I e eksigensianan pa lokual ku bo mester hasi pa bo por sobreviví. Por ehèmpel, mi mes, fe chikitu mi a siña laba paña, kushiná, hasi tur kos, limpia kas. Mi no tin problema ku esei. Te mende mi ta un hende mas dependé di mi mes. Den e sentido lokual ku mi tin ku hasi ku ta rekargá mi nesesidatnan, komprendé bon mi nesesidatnan personal lokual ku mi tin ku hasi kushiná tur kos ahí, en bes di bira dependentista di un hende muhé òf otro hende ku hasié pa mi. Pasobra mi a wòrdu eduká a base di mi forma ku ta mi mes mester ta responsabel pa mi mes. No e tersera ni esun ku a pone mi riba mundu ora mi bira pa mi ta un bira grandi. Pasobra Si, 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 si bo mama ku bo tata a a trese bo na e mundu aki, anto nan a bisa bo ku ora bo yega na un edat ta bo mes mester sigui karga bo responsabilidat, anto esei ta un edukashon ku tur hende mester siña na e mundu aki, pasobra ora ku nan ta ta bo mes mester sigui. Ora ku ora ku e muhé ta ta bo mes mester siña laba paña, si tur e kosnan, ya ku bo tin yu ta bo mes tin ku kria yu, ke men di ami ta kere ku kada hende riba nan mes ta diferente. Anto esei ta bai a base di un mentalidat tambe, pasobra tin hende ta pensa ku ta otro hende mester hasi kos pa nan en bes di nan mes hasi nan lokual ku nan tin ku hasi. I bo ta mir'é na Boneiru aki tambe ku akinan ta hopi dependentista en bes di bira independiente riba nan mes. Paso felicidades. Ja. Danki. Danki. No, mi ta kere ku e ta agregá kompletamente lokual ku nos ta papiando. I bèrdat hende hòmber Polisía no ta organisá, pero e nomber tin su kaminda na Boneiru, manera mes a bisa no snack, no kalke no chines boy palu. Kaminda di nan, nan ta topa otro, kombersá ku otro den un Sí, ta sosialisá. Sosialisá. Pero no ta e loke boso ta papiando. Pero lokal ku nos ta papiando tambe ta temanan hopi profundo. Ya, laga nos kue, mi ta kue un ehèmpel riba riba salu, riba salu. Prostat. Prostat. Di unda ku papia fásil E ta papia over fásil. E ta bay papia tampoko ku e tin un malesa di prostat. Ya. Un hende hòmber no ta bay papia fásil over, ey, ami ku nochi sintá asin ey mi ta bisa nochi mi ta impotente. Ya. E ta papia, mi ta papia ni ku mi amigunan bo na snack. No, no, ta serbes mi ta da konta joke. Mi ta papia. Kisas hasta hasi redu. Como ni so mi no ta bay papia, pasobra ta un kos hopi profundo. Profundo y priva. Y priva, y ta un kos ku tin tin ta ta trese hopi sintimiento, ya. Anto mi no ta bay papia'le. Anto eseinan ta topikonan ku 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 nos por papia over di dje. Pasobra bo ta ña bo bo ta ña bo ku situashonnan tambe, bo ta ña bo ku situashonnan tambe nochi kaminda ku bo ta trata bo a divorsiá. Kon bo ta bai kon bo ta regla divorsio? Kon bo ta regla e e e. Si si tambe ta hopi. E tambe ta un parti ta un parti doloroso ku bo tin ku deal kuné. Parti eksaktamente. Ta kosnan ku ya e ta pasa pero bo no ta para ketu pa bo kombersá over di dje. Despues duele ora bo a bai ku kos di Eksaktamente. Oyente bo ta lia. Bon tardi Rochi kon bai ku oyentenan ta si tende mi ta skucha mi a skucha mi dede na un otro radio tambe mi a gosa na forma ku nan ta trese dilanti ta mesun kos ku bo ta bisa bo ta mira un kontinuidat no di loke ami ku e personanan ku ta den bo programa ayera a bini ku nel anto ayera mi di laga mi skucha kompleto dor ku mi a skucha nan tambe na un otro emisora. Anto i nan no ta haña fásil pa drenta, anto mi di akinan sí mester bai drenta. Mi tin un kos masha esensial pa mi wak ku e kon nan ta mira e parti. Ami ta un persona, laga bisa, ku a lanta den diferente forma di kasnan di famia. Mi a lanta den un kas sumamente religioso un temporada. Mi a lanta na mi kas mes huntu ku mi mama ku mi papanan den un forma, laga bisa ku nos ta bisa hopi abou na kosnan di mundu, pero ku un disiplina grandi pa sobreviví i pa sali padilanti kueste loke kueste. I despues mi a kai den kasnan di famia kaminda ku bo bisa mi tabata manera den e famia un persona ku nan ta tin un konfiansa siendo hoben. Ku nan tabata konfia mi nan kosnan ku nan tin hasi, ke men entre e kasá i e ke men entre kasánan. Anto nan ta konfia mi sierto kosnan. Den dos e famianan mi kai tantu na Aruba komo na Kòrsou. Awor ainan mi a siña ta kiko nan ta bisa ta bida. Pero un kos ku mi sa awor aki grandi ta ku mi tabata tin e tempu ei, despues ku tempu mi a konosel ta e parti spiritual. Nos ta biba mucho como e ser humano. Nos ta pensa mas leu di unda nos a bin, ken mi ta, unda mi ta bai, kiko mi ta hasi kinan, ki meta mi tin asinanan. Ta p'esei mi ta usa un forma, ami ta bisa, spiritual, mental, física. Anto esei mi ta kontrolá henter mi sistema kuné i mi ta pasa tur kaminda, mi ta kombersá ku tur gremio, hende ta yega serka di mi. Mi tin no di bai serka hende ta yega serka mi i tin bia mi ta mira e hende, mi ta bisa e hende asina ke. E mi tin gana di kombersá ku bo. Anto tin bia mi ta keda hopi sorprendé ku e hende ei tambe, manera bo ta bisa e tin su kosnan ku no ta konfia fásil, pasobra bo no ta konfia bo kosnan fásil, pasobra sigur den nos gremio chikitu aki na Boneiru, si bo mester konfia bo kosnan ku ta un hende ku no por wanta e kosnan ei, bo ta den pasobra tur bo kosnan ta wòrdu saká. Anto e kos di ten miedu ku mayoria parti hende sigur aki na Boneiru tin. Danki, mi ta keda di aki. Mi ta mi trobe mi ta contento cu e e e cu agregacion di esaki pasobra berdad ami inta tambe nos a duna un emisora nos a papia over di e parti tambe ta cu bo tin cu wak e hende holistico ya e hende no ta solamente fisico e hende no ta solamente mental e hende no ta solamente socio emocional pero e hende ta spiritual tambe anto na momento cu bo haya bo identidad. Spiritual. Kaminda bo ta bai, so e ta un proseso, no ta kos di awe pa mañan. Kaminda bo ta para ketu, kiko ta bo proposito riba e mundu aki? So ami tambe yega den e fase. Ki ta mi proposito? Ora algu a pasa mi ku mi no ta tin forsa pa atendé ku esei, ya, so mi partner a komprendé suisidio. Anto era supresá mi mi forsa. Bo ta un dikon ku bo no tin kontestashon. Eksaktamente, ya. Anto e ora ei m'a bin komprendé kiko mi propósito ta ta riba bida. Anto e ora ei m'a bin haña e konekshon ku e parti spiritual ku a duna mi un pas i duna mi un trankilidat pa mi por a deal ku e situashon ei. Pasobra ku mi mes forsa mi no ta por. Anto esei a duna mi e balansa kompletamente ku mi sa. Ku no mi no ta mi so den e mundu aki físiko di lokual ku mi ta mira so. Mi ta mas formá pa mi por a deal ku e situashon ei. Oyente bo ta lia. Bon tardi nochi, kon ta bai? Ta bai. Mi ta tin un pregunta chikitu, mi ta bai purba dreché, por ta nochi por papia pa nochi por papia pa esnan mas mayor, kada no kue tin tres generashon. Nochi por papia pa esnan di Setenta bai buska ochenta, por ta e meneer e setenta buska setenta, e kabayero e kuarenta buska sinkuenta, anto nos esun ku a bin despues ku ta bin ya en verschil di binti. Binti ta si. Pa kada un di e generashonnan ei kiko ta mas importante, ku ta e hòmber òf e tata òf e sèn? Tata òf sèn? Tata òf sèn. Sèn mi a kumpra di bo? Plaka, plaka. Plaka. Dispensa un tiki. Pa nos wak kon e generashon a kambia bai yega kaminda ke ta awe. Mi a kumpra di bo. Bon, mi ta tende na radio. Bo sa ku nos es pregunta no? Si nos tur generashon pone pregunta nos dilanti, ami di e edat ku mi tin, nos mete asina, kiko ta mas importante, ser tata òf sèn òf plaka? Bon pregunta. Si. E ta un bon pregunta. E tata of ora bo bisa tata ta e rol di hende homber. Sí, y ta pone cu tata di cas tambe tro. Ta mas importante, pero situacion y circunstancia pone cu sen a bira hopi importante pa bo por maneha e famia y eduke, pasobra casi tur cos ta sen awor aki. Tur cos ta sen pa bo por maneha y como nan bisa cos ey? Pa bo por guia bo famia. Importante ta ken abo ta como tata. Pa mustra bo famia ku e sèn ku nos tin, nos ta manehá kuné i guia nos famia na e kaminda korekto. Si bo no por, si abo komo hòmber no por manehá bo sèn, bo no por manehá un famia. Dus promé ku bo bira tata eigentlik bo mester ta kla kaba ku mi ta, mi por manehá mi sèn, mi tin kòntròl riba mi mes, mi tin kòntròl riba mi bida i awor aki mi ta forma un bida. Si bo no tin maneho riba esei, E sèn automáticamente ya e tei pero bo no por hasi nada kuné. Ok, promé bo kontesta nos tende tambe. Oyente bo ta lia. No, lokual ku mi ker bisa ta wak e e sèn ta parti di e situashon di biba di hende na riba e mundu aki pero e sèn riba den e realidat kon pa usa sèn e no ta tur kos pasobra di kaminda bo no por usa sèn. E ta parti di nos situashon kon nos mester sobrevivi i biba riba e mundu aki. Pero den cierto cosnan ti bo no por haci nada cu sen. Ya, danki. Marcelino. Pa mi sèn ta un medio. Amo a biaha hopi, a bira diferente kontinente. A bira kontinente na Afrika. Mi a mira hende ku ta mas riku ku nos sin sèn. Pasobra nan a siña di biba na un otro manera di ta kontentu ku lokual ku nan tin. Anto, ora mi ta papia ku nan, nos mind ku ta e parti ku nos a mira otro parti di mundu, mira rikesa, nos no por komprondé nan. Nan ta midi bida kompletamente otro for di nos. Nos ta konta bida na material, nan no, nan ta konta bida na e kualidat di tempu ku nan ta biba ku otro. Enteramente otro aserkamentu. Otro mento, kompletamente otro manera di aserká bida. Anto ami ta bisa sèn ta un medio, pero sèn no ta mi bida, e ta un medio. Korekto. Mi ta, mi ta, mi ta kompartí esei ku bo. Ami, ami por bisa lo siguiente, mi ta kòrda mi tabata mucha Biba den un kas ku nos mi shete otro rumannan, tata ku mi mama ku mi wela, ku mi djesun hende den un kas. Anto mi tata ta traha, anto un dia mi a puntra mi mama, Kon bo ta kria nos? Kon kon bosan ta hasi kria nos tur, nos tur djesun aki den kas tur dia? Anto el a mustra mi ta tipo galiña ta kanta den kurai, e di entre otro e galiña ta pone webu. Anto un dia mi ta herebé, un dia mi ta pasea na streif, un dia piská a sobra. Dus nan forma di di a krea felisidat den bida tabata asen. Nan tabata preokupá kon nos ta sobribibí komo hende na kome. Nos mester kome, si nos bin kome mi ta muri. Anto esei tambe ta marká bo den bo bida ku bo nos ta bai traha, nos ta gana sèn, lógiko ta lógiko nos ta gana sèn, pero manera bo ta bisa e sèn. E ta manera bo a kuminsá segun ora mi ta traha i loke bo ta hasi pa kalidat di bida di otro hende, bo ta bira manera un magnet. Sèn ta bini mes. Bo ta mester di busk'é. Ami ta eksperensi'é tur tur ora. Sheryl por konta, Sheryl kuidao por konta bo. Un hende ta yama mi fe Hulanda wei. Dis pa mi e por bin kla ku penshon i biuda. E tur kos a duna mi muchu mas satisfakshon pa mi yud'é. Osea, e ta puntra mi na final, Kiko mi tin ku paga bo? Mi bisa, Bo sa kiko? Si mi por mira bo ku un sonrisa riba bo kara, pa mi ta kla. Dus, en bèrdat, segun bo ta bira mas grandi, e mundu material bo ta distansiá fe dje. Pasobra bo sa tambe ku ta yega un edat ku e mundu material no tin un balor pa bo. Bo bai kuné. Ami ta kòrda semper defuntu Chiro a konta mi un chiste, ku mi ta kompartié ku boso. Ora e hòmber muri, ku nan ta hinka e ka den e waha, anto nan a mara riba e ka tur su kosnan, su televishon, su kashi ku tur kos. Anto e shofèr ta kore wai morto, e ta puse, e ta bisa e defuntu, Kompa, ora mi kabi baha bo na graf aki, unda mi tin ku bisa kila? Esun ku ta mará na ka, unda mi tin ku bisa? Abo mi ta baha na graf aki, unda mi tin ku bisa? Dus, asina mi tambe ta, mi tambe ta eksperensiá e, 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 laat mi bisa relashon di hende pa ku sèn. I Boy a bisa un kos importante, nos ta biba den e mundu di kapital ku ta sèn ta, si e muhé ta manda mundu, sèn ta pidi unda mi bai kumpra un bleki corned beef, mi tin ku paga p'e. Dus esei ta e sirkunstansia tambe ta obliga mi usa e sèn komo medio. I mi ta apresiá ku bo ta bisa us'é ku huisio, maneh'é ku responsabilidat. Nos ta kaba e studio subi e minimum loan awor aki. Bo ta bea mil dòler mas den bo saku, bo hasi dos kos kuné. Bo por inbertié pa e rende, bo por gast'é pa loko, bai bebe, bo por bai kasino. Si bo kier sa ke ta bira mas hopi, bo ta perde tur, en bes di bo ser huisioso, paga bo bo debernan prome. Tur hende lo mester maneh'é manera nan por. Nos ta yegando fin mensahe pa hende homber. For di esun chikito ku ta skucha, ku tin tinu, te esun ku ta prepará su kaminda pa regreso di kas bèk, kas selestial. Bon, pa pa mi un ah, for di djawe un felis dia di e nòmber dia diesnuebe di novèmber binidero. I ser bo mes i semper buska ayudo. Semper tin un hende ku por skucha bo, un hende di konfiansa i bo no ta bo so. Yun e nòmber no ta nan so. Kita e pensamentu ku no mi mes por. Buska un un hende ku por sostené bo, mester tin un bròder ku por skucha bo den kualke sirkunstansia. Anto si esei no ta e kaso tin hopi organisashon ku semper bo por aserká pa ayudo. Mauricio? Bon, ami ke ser'el ke esaki. E dia dia diesnuebe ta dia internashonal di hende hòmber. Tuma bo tempu pa bo reflehá. Nos sa ku tin hende hòmber tin ku traha, traha duru, kansá, tin ku sòru pa tur dia pa tin pan riba mesa pa nan yunan. Pero e dia ei tuma bo tempu reflehá, quality time pa bo mes un ratu. Reflehá, wak dikon mi ta e persona ku mi ta awe. Danki. Ami ke duna di mi parti kontestá e pregunta ku Mauricio a kuminsá kuné. E hòmber por yora, hòmber tin mag yora. I di dos, realisá ku bo tin hopi influensia den desaroyo, no solamente rondó di bo direktamente, pero riba henter un komunidat. Pues, realisá esei, sa bo balor, outobalorisá bo mes i semper kana padilanti. Te mañan, ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.